Okay, Chorda. Okay, Chorda. Díospóireachta agus tá fáilte roimh an seo go dtí craobh díospóireachta í cainn fithe cethair. Tá ceithre ar an úntacha os ar ggóir an seo don bhabhta sóisreach a thosnóg I gceann cúpla nómad ach ar dúis bhálum thar ceann Gaillimhe fáilte a chur roimh na fórna ar fad, roimh na scolanna ar fad, na tiismóthirí agus luchlánta eile atá sa slua. Tá sé go húntaach slua chomh móra eiscint an sá agus tá súla going go mbeadh ard caighdeáin díospóireachta ann idir na fórna seo ar fad don tróna. Comála sin tá 5 moltóra going atá I gceannas ar cinenne a thabhairt agus torra a thabhairt doing ar an díospóireachta anocht. Sin Fergus Ó Conghaile, Maureen Banny Mhuire, Áine Ní Glynn, Áine Hensi agus Joseph Ó Héanaí. So búla bos das na moltóirí. Tuigim ag a deire in lé an sá nach méid ach fuair amháin sásta in ní gacéon díospóireachta agus seans nach bhaidh siad an búla bos sin ag a deire. So just má bhuiachas an sin as ocht búla bos mór agus fáilte có dheas a thabhairt dar chuid moltóirí. Ó thaobh na fórna an seo. Tá Coláiste Mhuire, Meánscoil Garman, Coláiste Eoin agus Coláiste Pobal Rachharan buinteach leis an céad díospóireacht. Tá me chun gach duine a chur inúil díobhann seo atá snú le Foireann Coláiste Mhuire, sin Foireann atá Uíbh an rún, agus ar an Foireann sin tá Lorgan, tá Eoin agus tá Glasne. So búla bos mór dóibh. Foireann bí atá an sá ar mo thaobh dheis sin Meánscoil Garman, an céad Éireann atá Uíbh an rún, agus ar an Foireann sin tá Eile, tá Abigail agus tá Colin ann. Agus a trasnú an seo go dtí an taobh eile den hala ar mo thaobh cléan sá tá Foireann sí, Coláiste Eoin an dara ar an Uíbh an rún, agus ar an Foireann sin tá Aidan, tá Cian agus tá Max. Agus an Éireann dearnach an dara Éireann I gcuine an rún tagann siad ó Coláiste Pobal Rachharan agus ar an Foireann sin tá Cormac, tá Lisne agus tá Anna ann. Anna bha, ó thaobh an díospóireachta seo agus ag an buinte seo taken na omóthirí suas an seo na rialacha ar fad sé an phríomh rial dóibh in jobh ná nach bhfuilach 3 nómad cainte acu. So tá clígéine gomsa in sin ar a mórd beag sin búilte in ag 2 nómad le rá a gcuibh an sin go bhfuil nómad fága agus búla mé ríiste in ag an 3 nómad. So an taon córa atá a gomsa ormh an sin nach raibh sibh mórán thar an 3 nómad sin mar nach féidir leis na moltóirí aon pointí a thabhairt díobh ag a buinte sin. An duine gearannach atá sa seamra agus níl mé treis é a chuir an aithne fós ná an cainteoir atá going pádaí ó Leonard atá thuas an seo agus tuigim go raibh 7 anaíachar ag a pádaí agus tá míad fíormhuíoch bhfuil pádaí an sá inar deanta tróna. So búla bos mór do fádaí agus Cloisiid a hiile uig agus an obair atá á dhéanamh aige leis an Commissioner Tanga I gceann cúpla nómad. So, tá muid a tosnú amach, sé an rúna tá ann den díospóireach sóisireach seo ná ba ceart den Chumann Lúthchleas a chuid stocaí a tharraingt aníos. So 3 nómad cainte ag a gacéon duine atá site an sá, tá me chun gléach a dhéanamh inis ar an céad duine in ig sin beag pádaí a chur na omóthirí eile in aithneadíomh agus sin a dul araig, bud gléigh me ar an céad duine ó Coláiste Mhuire atá Uíbh an rún chuirigh fáilte roimh Lorgan ó Chroí.
fáiltóirí a Loch drásúra agus a cháde. Is mis Lorgan ó Corainn, captain Coláiste Uíbh, agus tá héin, Eoin, agus Glasne, go Hille, agus go Humlan, a bhábhar a rúntratúna. Creideann muide gur chearcan CLG, a go stocaí a tharraingt níos, Lorach. Mar bhuail brodúil gur glob an áitiúil, an Spidéal, agus Chumann bhí a breanach, can muide argad stocaí go mórtasach. Nuair a cheannaíns argad stocaí síos, tarnaí muide níos go behaid, agus ní chan muid bhainad anús páistí posacha. Anús a CLG, níl muide I gar an ball beg ná an ball mór a chag an fárc. Is cuma ceach amá agus tá agraicht, tá spás chun fáis a gúnia. Tá chéad a sport faoi bhráid an CLG. An fel, an amant, an iarad láve agus na clufií car. Níl comógaí ná pel sa man na man pártach san agraicht, agus is cínte gur leigad thuirmhílteach sin sa lá tainne bha. Tá níos mú ólasain faoi bhéisbáil Mhérica ná faoi chlufií car na tíre sein hain. In aion na ráití fad an CLG maidir leis giniachas, agus iad a minú nach chuil éon giniachas san agraicht. Ach chluiseach na báir na máslaí cineacha a bhíns chascadail ag clufií CLG chuilí ar seachtar. Tá ag síl, go bhfuil neart ruúirí, a bhfuil fatí sorb an fár gagáil treiste chlufi. Tá túfas firóga in ngach poráiste, a bhfuil glún tú seanraachab go bhhar gortaí imara. Is serhá leis a CLG, go bhfuil muid I gimpiorb a go stocaí a tharraingt níos. Bé Eoin a caint faoin réiteoireacht. Díro Glasne a ggóannas agus an óge, agus maidil am hain tá mar go a labhart faoin agraicht ag leibh náisiúnta. Idir a trúrain tá súlainn páirce CLG I dhéanana níos corma go chách. Maidir leis an Mhór. Bhainne teo go meánaí dá labhrann faoin na deachtaí ar fad, ach dearann go leor chu deacha lua. Tá ceist an airigid tar éis an éad ard agus caint a tharraingt ar a CLG le chopla bliananas. Ach tá bonús leis I gceiste. Ó hús a chéad, tá CLG tar éis €50 milliún a thuair go CLG bhlá clia, le haid forbert an óg agus cóte. Thar a tréimh sé céan ama, níl €1 milliún hain fáte chun den dún. Is ceist mhór freisin an córas ácaid. Tá sé ráit ag a CLG go neibbrínte chuile uair, ach ní hína tá feici an fearir. Tá réiteoirí ag dúil túús a dohaintas, mar nach féidir braid. Siod córas atá cosint €8 milliún ón cluife. Má chuir an muide seo gompraid leis a rugby. Í chun rugby hásanna chúicead ponta cluife ar a TMO. Córas a eibbrins, agus a úsátar go minic. Agus céirt faoin scéalas dearnaí atá teacht ó CLG charca. Is cosúil gúil caint na siúil le dhéanam go supervalue park. Is cínte gúil le milliún atá teacht ó supervalue a cuidiú go mór leis I gine seo. Críoch na misionis ar nús tús gach cluife. Ó an na bhíon. Nach bhfuil más máda ag a CLG ar, agus de ligan go imreirí riocht amach a lá na páirce sol a gríoch níon teafiú. Ná fág ní áchfar faoin tíran ná faoin trá. Tá nóra náisiúnta tráte ar fáirce CLG. Ná bí caint faoi stocaí a tharraingt níos. Rabbi. Gurmad the Lorgan, agus an aigad rún tá captain na Foireann ó Meánscoil Garman Eoin. Mar deirmid I Loch Garman le Chroí is le láb. Ach a hiúlaigh a bhfuiltóirí a lucht an razóra agus a Díospóireachta. Cuireann fáilte romh chuig craobh Díospóireachta I cháin an seo I dul chóir. Is mis Eoin, captain na Foireann ó Meánscoil Garman, agus is ónóir ag dom agus dom marn, leabhar de nocht I gcuine an rún seo, gur cheart an Chumann Lúthchleas a chuid stocaí a tharraingt níos. Mar captain na Foireann le dom marn agus mo chóir de gcuil a chur nach na díobh. Struchtúir na harráda a heléirú agus sanmhíní ó thuirtíobh ar an rún seo a nocht. Pléigh mé an CLG thar lear agus an cóirde san néintear sa CLG. Pléigh ar náir caintear Abigail an nasc idir sport agus an cóan is go loidir. Agus cuairigh ar tríú caintear Cullen deire len ar gcuid argontaí a nocht, ag plé cultúir na hÉireann agus CLG de chách. Accorda, lig dom rún na craobh a nocht a heléir díobh. Bucheart a gcuoine úsla. Seo go bhfuil rodéigean de dhí nó riachtanach. An Chumann Lúthchleas Craoladh sport in Eoin. Seo agraiobh de cheasan thar ceann na hamáníochta, pelgréadach, cur agus líród láda,
Aníos sin, cheasan siad os cór cléhí na man. Agus a córda, príomh pointe an rúna nocht, aghaid stocaí a tharraingt aníos. An brí a bhanan leis an gcurcainte seo ná níos mó iarachta a dhéanamh. A córda, tá lucht an razóra ag iarraí chuir na líor banocht nach bhfuil an Chumann Lúthchleas Gael, Chumann starúil agus tradiisiúnta ag déanamh an óhin. Tá siad ag iarraí chuir na líor nach bhfuil an sport á spraga acu i ngach éon cúine den dain. Ná héisteaigh lo. Dús, bháil an plé a dhéanamh ar an CLG timpeall an dain. Tuige míad go léir gur sport éireannach í na cluichí Gaeilgeacha, ach ní cílíonn sé sin gur féidirlinn iad immert an seo in éireann amháin. A chuirde saoigh, go bhfuil $20 immercha chuig an Austrráil nó America. Ag fágáil do cluine, de híre agus do chuirde. Ach tá Coláiste óscoile i mala clia ag cearú leis an Chumann Lúthchleas Gael chun clubanna timpeall an dain a chur chun cín. Tá Foireann úntacha CLG ar fud an dain, mar hampla na Zulu Gaels hí san Africas, nó fiú na angry leprechauns san Austrráil. Anis chun deir a chur le cuid cainte, bháil an plé dhéanamh ar an cordis sa CLG. Cuireann an tám cínta gur coolla sibh trácht ar na champi cool a chuirde. Seans gur rastal sibh arthú. Cuireann an Chumann Lúthchleas Gael áisina cosúla seo ar fáil ónas go mbeidh na himróí cordú lena chéile. Mar nach í an winning ceantas na nithe is tábhachtaí ar an sport. Dréad the Irish Examiner 18 fan gé de Gwini Ogra gur raibh achcordis sa CLG ag crothú áthas agus go nglachtar lo ann. Gach éon bliain glach an hart ar 120,000 páiste pórtas na campi cool ar fud na tíre. Mar is átaí gur féidir le amchahabh le na Gorda agus aghaid scileadh ó thaobh sporta a dheimhsú. Agus tuigeann an CLG sin. Anis a chuirde tá an taimig sleanú agus ar an drochóir tá an chluthe hart. Tám debinde, go si bhanis ar éananta nom nuair derm nárchóir don Chumann Lúthchleas Gael a chuid stocaí a tharraingt aníos. Closigh sibh ó machar Abigail níos déanaí éisteaigh go géirleithí agus nálaigh de lucht an razóra dala maló go curb. Gur míle mágah. Gur mágad eile agus inis an na chéad chainteoir captain na Foireann ó Coláiste Eoin chuig í fáintear rih éideann Macdonnacha. A charlig a bhótóirí, a lucht an rasóra agus a riine ús le ile. Éideann Macdonnacha is anam dom, captain ar Eoin Coláiste Eoin, agus in éanocht le mo chumrádathe conse, Cian Mac Piair Shelburne, agus Max O'Bradic. Ba bhla me léir díobh go láidir na cúisina, a bhfuil seoir go chumláin I bhábhar rún sráil na híthe nocht. Ach ar dús, ba bhla an rún é féin a hanbhíniu. Tuige muid ar fad cad atá gceist leis an Chumann Lúthchleas Gael. Agrioch, mhór, sport agus chultúra, a bunaíoch an nurlas in 884. Ach ar an clí Gaeilgeacha chun cín. Idir pell, a mánaíocht, líorad lába agus clí cór. Chomá le réimse lean de gnéithe cultúra eile. Is agriochtaí a rachtálann go fórlean an seo an éireann agus go hidirnáisiúnta. Ach, déir rún na híthe nocht, gur cheart an agrioch seo a chuid stocaí a tharraingt aníos. Gur simplí a chuirde, is son an sin dála na Coláiste Eoin, agus gur cheart don CLG a chuid luchtainna a aint agus iad a chur geart, a cheach a réiteach más méanamh. An ochta cuarda, leróid seoir faoi phríomh luchan an CLG, agus léróid díobh nach bhfuil siad á chéadniú, ná á chur chun cín mar a chóir. Leróid mé mar hampla faoi las an imirí, agus é an bhfuil níos mó ná riomh. I míig, ceistóigh cín cáneochaí an más, a bhí neadatha inar gluichí náisiúnta, ach nach bhfuil anna heile. Agus ar deir, tóirí Max faoin stádas amatéireach, más féidir sin na gléach ar a heile. Faoi ar chuid cáinteanna chéine úsla, ba sé sola, gur fíor ar fád donrún. A chéine úsla, scríofa faoi luch, las an imirí, ar híomh idirlína an Chumann Lúthchleas Gael. Déir sé go nofráiltar an teispris imirtha is fearr d'imirí. Leróid cíine míigh faoi bheas a chéine úsla. Ach bíag í cínse, nach raibh bheas, más, las an imirí, nó an stad... Tá bhrána mar cíine úsla, mar bhí arrágam. Bíag í cínse, nach raibh más, las an imirí, nó an teispris imirtha. Ar inta na hagraíochta, agus iad déanamh an cinenne, chun an cléad, idir na chrócaigh, agus an gláán,
a immers, snach an nílacha chun tuairteacha sin. A gine úsla, immerioch an clé sin chúis amháin. Tuis go bhfuil clór ama sean le anúnta an CLG. Clór ama a dhéanaan darmid omláin lastan imóí. Seachtain, caiic í sosa a bhéid a bhaid rinseimór agus iad fila a gondaithe. Lear an max níos déanaí faoin stadas, amateirech, agus faoin mrú atá chur imóí. Ní hain ina go bhfuil an tír seo ceantain na tíre leis an ráta gurtú, ACL, is irja down, mar jaall an CLG. De réir stada rinach, I choláiste oscail bailile clia. Is lista gan deir iad na fabna gad an CLG ag go thuirtearthú. Is gád an stocaí a tharraingt níos. Agus dá bhór is fear fád don rún. A chuirde gháil, don óiarnach, grúb céad mágwah. Gwyl mágad Éideann, agus inis an aig an rúin arís captain na Foireann ó Coláiste Pobl Rockharn gur gí fáilte rih Cormac Winston. Fís, fós agus ferbert. Tá an CLG le mulla asú déinte le céad cearc bliain. A charlaí, a bhóiltóirí, a lucht an rasara agus a chuirde go léir. Bu cheart dul Chumann Lúthchleas a chud stocaí a tharraingt inis. Is rot is maslach garannach é nar deirtar go gofrna stocaí a tharraingt inis. Rot is a chur an leisce, mí chlocht agus mí éifocht den nó. Agus ní rot is é tá gailach. Ní le rot is amháin sin bhfuilge le stocaí an agus is é sin gur éasca stocaí bána a halú. Agus a gás an CLG is éasca an taimín cailmhór ó Waslú. Is mis Cormac, agus lumsir tróna talúisna agus anna. Ní lacin muide leis an rúnseo a bheag ná bhór gur ceart an CLG bailach a chur faoin na oscaidí. Tugann bu cheart sa rúnseo le fios go córthaidh athraithe ní fésa tuirliú agus nach chuil. Rud nach chuil fear tá an CLG ag siar athrú chun é féin chur an ernst de réiteanais na linne. Balbeag ba luisna a cainsimh faoi stadas, catchas agus nuálaíocht, an sin lear analibh faoi éineacht an ghail. Tá an CLG le feiceáil an ngach baile fearn sa tír seo, sé cumann na gulbanna é, cumann atá fréimhethe na breonach, sa go arbre pobl. Tá sé bunaí bheith a borta chéile, scá chéile, neart le chéile. Na ceistna seo éonisle. Bhfuil aon institúid eile sa tír an dul chun cinn céine dinta acu ó am seir an ggurt mhór. Bhfuil aon institúid eile sa tír bhfuil an líon céine oibrithe dónacha acu. Bhfuil aon institúid eile bhfuil 5,100,000, 5,000 bail acu, 5,000 eile th lár agus 4,000 club? Níl. Tá dímá ar chuoine faoi aspafíse na bulatóirí. Tá altot ar chuoine faoi scanán na haglaise. Tá tep ar gach institúid eile sa tír. Ach, tá Chumann Lúthchleas Ghail faoi bhlá, ag fós, ag ferbert, agus ag feabhsú. De réir náfleir ifigú is é bunaim an CLG neartú na féinúilachta ar Oileán na hÉireann trú chaomhnú agus ferbert na gábhamsir náisiúnta. Ní hé na slúte chu clé sreatha báte go crackan mar go gapan siad go an agriach leisciúil, mí chlochtfar, mí éifochta. Tá mise mar bhall sásta a bheith má bhall. Tá mé tiltanach seaar a híomhlín na fór fluch mar go gredamán. Tá mé dílis don dúchas, dílis don Yandy. Tá lína ag seán a riordan ní dúil de nach a hach ná raibh a chréigean. Déir muide ar a charn nach dúil de nach a chlub ná Yandy a chréigean. Tugann a rún seo le fios go ag tep ar an CLG. Léir an díobseacht, bród, grá agus líon na máil nach bhfuil gur maithagí. Gur mágad a Cormac, tá cloiste go inis os na captain, tá sé nám tuairt faoin níos óireacht níos fuide, agus gur an fáilte inis rih Evan Cox ó Coláiste Chroí Spidéal. A chuirde, níl mise teo chun a réitirí a wasla.
ní gádan. Bhí na réitear bocht máslaithe, nó onsaithe, gach dar na cliffe a déon teáin. Dintar bagatíar, máslaitar óthir, agus uanta ní se fúsáiltear a pórca ágáil. Céad atá a CLG I duna faoi. Deall Mhór a Dermot. Cuimhníigi túris go bhí Irish Times I mína nullag faoin réitear Michael Tarpey a fuair song sa glogan ó Arabí a tíomhlíne. Ní bháin sin a bhil ceangan na himráí an réitear bocht. Tharla se seo le Lindon cliffe a bheith siúil. Ceapan muide bhfuil réiteach siimplí feib na mar seo. Maidir leis na rialcha, mach se chumas an CLG, set rialcha agus pinos, bhach silir agus siimplí do chách ailse. Daimróirí, don Loch Lánana agus don réitear. Má bhíon cóhasfacht maidir le curvhaim rialcha, is cíntig mé síon níos éasca don réitear. Ella, maidir le Córthaidh, má tá aspa féinmhaín ag gladóg ar a borc. Féit fa tú brathir, ghaoine ar a tíomhlíne, a mága agus a máslú a ladbocht. Agus maidir leis a CLG agus Córthaidh do ghaoine óga. Tugann siad daoine óga le chéile. Ach, ní mór don CLG a bheith ardalach go dtugann siad ar a bhá don óige. Tá túfás tuismothirí ar chumóí na sa CLG. Ní mór róchréinál, gurtaithe agus cótealaí cruálacha a hachad. Imi Lúnasa, fidó, chuirtíí cear microfón ar réitear, I glyf amáíocht de sinseir I gunda géirí. Hiag mu an cinenne rinne, bhí se thbáir. Tá technoliacht dá agus aibbrínse. Tá se go sa rugbí le fád lá. Churn se go mór le heisbris Loch féchna, agus churn se stop omláin le himráí ag an sú réitearí, rud a hálín fáir. Bhhair sin déit a CLG airgad dhéanamhas, agus baide tá sain náúil siad dairge breisiríomh. Má iad a clús an siimplí don Loch Lánana sa stáid, bheith tuiscint acu ar cinenne réitear. Ar nóí mas ru é nachrá CLG I ggéir til airgad, déitá na chóratí a chréile be sa stáid, má dhéantar sa le rugbí san Astra. A chóirmach, dúirs tú gur cumann dónach táin do chách. Tá fine se an ghfuil na CLG fáte santach. Saola go siad fú ag smaoine faoi Páircí Chuíbh áthhrúga Super Value Park. Mar dúirt Lorgan. Cid an chi céim eile? Stáid algaí ná stáid a fíorsaí? Maidir le cluifií gáil ara. Cé fála dúgus ama ar a réitear? Cé fá nach bhfuil lefiigi ag tíomh na páirce in na bhaile sin? Tá se an nám ligann son réitear, réiteareachtaíonna. Seachas íoch churid, súlaháinna chuineáil ar a glog agus súleile ar an action. Maidir le hácaid, ní mór go amach se an, ag obair, agus cáfan na himráí a bheith muí nach chas. Béidir amach úsáid níos fearleithne as fís réiteareacht, mar bhíonn sa rugbí, bheith seansa go seabhach a súla oscailt níos minice. Ar deire, bhfuil mud an CLG, níos mú ná €3 an cliffe a thuirt go na réitearí. €3. Cuir sin na gomráid le Pá Bainisteoir Club Social. Os cin €8 an session. Tá stocaí CLG €2 an average. Bear na stocaí sin a CLG. Agus tharraingt I níos iad. Gomagaí. Gur mágad, Evan. An aigen ruin in isio Meánscoil Garman Cúirte fáiltear Abgail ní chuin. In dhéag céile a thugtar de Caiseán a gcuine úsle, agus tá Caiseán má a thógáil ag an Chumann Lúthchleas. A chahéalaigh ó bhfuiltóirí a lucht an rázóra agus a gcuine úsle. Is mis se Abigail Quinn ag leidir san Meánscoil Garman, agus is é an rún atá áfleig go aniu na be ceart an Chumann Lúthchleas a chuid stocaí tharraingt aníos. Cúla se bh eile agus tám cinnte go si go léir Malta aice. Tám se agus mórin go hiile is go thomlan a gcuine an rún seo, agus aniu beag méid léir faoi death Juncker atá CLG ar gcuine agus an cóananas in our sport. Bhreathnaigh sibh ar an glár telefíse Gaelic in the Joy. Well, is chlár telefíse é ina hagan imrar pelle Gaelach Fhailí McMahon agus seoir se Rory O'Connor is seach a Brisbane bhain seo. Le chéile, úsáin siad an passion atá a chud an foiil Gaelach agus déanana siad iarracht fuair na hógáil as deithnar fearr atá san aine dul chun céim faoi láthair. Mar luag eile, tá rol lárnach ag an Chumann Lúthchleas is saoil muintear na haireann faoi láthair. Agus léironn sé seo é sin na chuirde.
Rinne an bhird cóteálathe ar na fér, agus iad áthirí freisin le scileanna riachtainna saoil a bhúna dob. Obair fuairne, có-ebrú agus féin creidir ina measc. Bhí na tuirthaí dochraitte má, agus léirigh sé go bhfuil tionchar th cuimse ag an CLG orthú. Is é an Chumann Lúthchleas a chrothaigh na hathair sin. An gapan sibh gur caiigh siad níos mó a dhéanamh. Ní féidir le achcuid stocaí a tharraingt níos mó. Strócaigh siad. Evan, leir tú faoi unsiar réiteoir. Sin fear, ach, nar cúla tú gur bhótáil an Chumann Lúthchleas chun a bhionraí úsa as unsia dhéanamh ar ifigá cluthe a ordú. Gurí nóg a sé seachtain. Chorthaíonn sé sin go bhfuil fionra céad is a nócha dó seachtain daithiontóir. A Lorgan, luigh tú parcí cuimh agus an tanam nua atá chuna bheith ar. Ach a Córthaidh, tá supervalú tuairt uíochta ar an stad ar €1 milliún. Rud a céiríonn leis an mhuileagar áitiú. Mars óda cách, tá fáibhide ag gach ile sport le cóthraméid idir féargus maná. Ach a gcuine úsa, sa Chumann Lúthchleas tá a cuiste bailisiachta tar éis méadú ó 9 go duine is scór na 9 ban ann. Cilíonn sé seo ghfuil an Chumann i ggéirí cóthraméachta bheith ann. Dréir RTA rinne an Chumann Lúthchleas ina siacht de €250 milliún in muna bheith commógata in airan. Comála sin, dréir the Irish Times Védig an méid cholíní a dimmer pelo 8 míle I gabhalas a hain go beag nach 200 míle I fethe. Fear Córthaidh tá an téimigh sléinú ag sáisiún éimegam deire a chuirlam a cuidcainte. Tásúla gom gur thug méid ábharach na díomh agus go 19 siblam cuid tormaí. Glach leis an bhíorna nó bí gafas an anolais. Cloise sibh ó mo chara cola níos déanaí agus ag duinmh plé ar chuimseacht agus cultúir. Gurb míle a thugah as an éiste canáta a thug sibh dom. Gurmágad Abigail, lean méid raig a bhábhar an ruin inis le cían mac Píris Elborn ó Coláiste Eoin. A Fhailí, a bhiltóirí, a Lochtan rasara agus a riníú sléile. Is mis a cían mac Píris Elborn, dara caintúir Foireann Coláiste Eoin, agus sa dantmach ó bhódóirí, Aidan agus Max. Le roiim ag go passionanta na cúisina an ein tíamid trúir le rún spragal na híthe nacht, a déir gur cheart don Chumann Lúthchleas a chuid stocaí a tharraingt aníos. Lear ma captain Aidan Rome, faoin Mhór fada atá sa gcóir amach ag an CLG, I dtácha a takeíocht cheart a thuirt an bhfuil. Agus déanaí Max tágart a mia don amateirechas, agus do chuirsaí árasacha airgeadis. Ach, bhfuilumsa, mar dara caintúir na fórna seo, bé me chur ar bheas. Cheann do bhun chlocha an CLG, atá imithe leig le blianta beaga nús. A chuoinúsle, de raibh luachana an CLG, becheart go le roimis ar fád más ar a chéile. A chormic ó chláiste pobl racharn luigh tú an seanachil ar scá chéile a bharamid, agus luigh tú freisin gúil gachtainna sa CLG an sásta. Ach chormic cad faoin na réiteoirí. Tá na cásna ina dogtar droch ide de réiteoirí, nó níos más a fós ina non-seater, go physicúil iad ag fós as chuimse. I bort líise an bhléon se chaite. Thug banistóir ar uan bhíonóir pella, sunk leis an gceann go réiteoir. I borcí crothir an seo sa Tulach mhuir I mearfór na bhléon se chaite, tháinig duine don locht fechanna amach ar an borc agus donsaí sé an réiteoir. Tás gur chailetar an cluthe. Chom mala sin na chuoinúsle, ní féidir lem darma dhéanamh ar aib an chníochas. A eile, ó Meánscoil Gharman, luigh tú an cordis atá idir gachéine sa CLG. Ach a eile, bhróna mar chuoinúsle, a bhfuil mórán in áíre eile, tar éis dul bheas an na 19 le ó héad 5 an chníochaste, nuair a dulling Jason Sherlock go thú fástach leis an gníochas. Ní dóla mé a Córthaidh, mar nóchura, cluthe amáníochta, ston charnachta, ceall le déanaí, mar thura ionsia cníocha a dulling lí sin. A chuoinúsle las na nimróirí, mar luigh Aidan Hanna, ní dóla mé. A eile a ríis brónam tú a chrá, luigh tú an bród a bhfuil ag an CLG ar a star. Ach a eile, nóir tháinig sé amach an seachtain se chaite, gur hastíí an porcí chuomh a ahrú go Super Value Park. Super Value Park?
Bhí níosta. Díl mu dar nána mar sin. Déine mu darmid na daoine mór le rá nós pór go chuíomh a bhí lárnach a bhirmú agus a bhirbert na hadréachta seo wathe le pingana sa bhreis. Mar luhí Max im ia. Agus cad bheith an sa tauchaí a chuirde. Pork Supermax in Gaillimhe, no pork Brown Thomas in Máilneocha Clia. Is leir gur fear ór na olór sa CLG agus is leir go na stocaí le tharraingt aníos acu. Bhí Díospóireachta gur le míle maith agah. Fuair mágad a dhéan, agus leanamíid inis in aigean rúin ó Coláiste pobal rá cairn le lisne ní bhunachain. Fís, fás agus forbert. Tá Chumann Lúthchleas le mulla as a bhfuil denta le 140 bliain. An chathairlí a bhultúirí a Loch de rasúra agus a cháir a Gail. Tá CLG a clúig go thomláin is na berta atá na bhunach tain. Pobal, féinúlacht agus cuimhnú chultúir na Gael. Ní léon agriacht eile marí ar a dam. Agriacht sport amateirach. Sport a waith le sport. Tá ceart ar fadaigh an CLG clúig le hamateirachas. Nuair a hagan airigad is stas a scéal, achraí na mion. Uail bhíon ferstanta, seachas pobal, cos le cruisí sacr. Ní bháil an go dréice a cormach seanna dhéantaí. Íoc go tíod costais na nimróí ag level sairde. Is leo sin. Lua éidir chlár am na glufií. Tá struchtúr na gomórtas airthe le 67 bblianta. Léiríonn se seo go bhfuil CLG a gceireadh fásamh. Go bhfuil siad daonlachach. Gnéistin siad le na mal. Tá níos mó cluichí agus níos lú trin aláin inis. Sin a hastaíon na bail. Agus maidir le catachas, as an 95 milliún heileann CLG an nura, chu 84 faoin géad a rás ag na clubanna agus ag na Cúirte. Téann éon bhrabal sa dhéantar a rás sa bobal chun achóiriú dhéanar stadna agus chuir le hacuiní. Béidir go bhfuil níos mó airigid ag baile clé á Lorcan. Achas maithar rud a sin. Tá daonra a bhaid níos móin. Cínta tá níos mó inéisiad tá tastal. Molla muite an CLG as an nualaíocht leis a gan LGA go. As na tríe chuige clufa a himríú nura, céad chuige acu bertíide ceire agus trochtar GA go. Ní mór an airigid ag an CLG. Na bhar bháil go mar seile bhac go péinear a go clufií seachas drám sasannach ar nó Sky. Ma gan GA go ní bheith na clufií sin ar a telefís a chorbe. Sin fís, sin fás agus sin forbert. Feachtas na globan na sláintúla, scéim éidir bbliana ceannarí gon tochaí, cúlcams, ggógéim sú ghóiag, dadan agus ladana, agus détal leannacht a rá go dó, sin nualaíocht agaí. Bhí cían a túcht amach fi Super Value Park. Super Value Park í chuomh a bhí capú bheir, ach se an pobal a thosaí tuairt Super Value Park a dhéann. Ní féidir a locht a chuir CLG as gachra dhéanana na pobal. Chomála sin, bhí tasal Lorcan a cantar chusaí ban sa CLG. Ach a charm chroí den darmod ar sin. Tá CLG ag gcearú go meachmar san agriocht. Ní bhálairt. Tá sé hárám ag an LGFA is ag a gomon camógaocht a neartachas na madaí agus Coláiste faoin na scá. Is an CLG hain a cheap iarúachtar an na héireann mar a bhí geléise ar i bróis cócheangail. Léiríonn sé seo toll, tuiscint agus tomantas. Sin na stocaí a daranta níos. Léiríonn stocaí a daranta níos leiscilacht a bhhailart a leogat a gceistin seo. Tá stocaí an CLG ar nús cín chanar bhuiile na Gaillimhe, fáscí go daingan ar na glúine, gur maigad. Gur maigad an is tá pluisteagain os na Caftéin agus na tánaiscí ar fadans na Foireann. Leanamíad a raig inis bhábhar an na ruin na Coláiste críomhaide an tancade an chaintúir dearnach ar gachaireann. Tás nó le Coláiste mac Raymond. Láir Eoin faoin na réiteoirí ar ball. Ach tá agus síl mór go réiteoirí éitethe go na parcannaí dúir na measlaí chaite lob chuile lá beo. Agus eisteach go leor níos de clósan faoi chóirsaí íochta. Tá sú le díain nachhacha an trúr réiteoir ban parcannaí imirtha an CLG. Trúr réiteoir ban.
Bí caint aspa cún na sinscne sa CLG. Ba vinnig Gert Brooks le fecal lár fáte chrócaí na imráí CRAOBH agus pellnaán le cúpla bliana nos. Eile, lá tú faoi bheas, ach cid faoin aspa measa is sponsor go réiteoirí mar lua Evan Room. Tás ag mádaí bháile go se thráim CRAOBH agus pellnaán cheart isteach sa CLG. Hámeach an cumann CRAOBH agus an LGFA mar bhuail umlála gon CLG bheith céim mhór tógceachab I dro cón na sinscne sa CLG. Tá am rá imid líort láimhe agus clufií cur mar chud gon agracht Chadhain. Tuigh nach bhfuil an CRAOBH agus pellnaán an. Céad cearcha bliain, héis gur bunú neagracht. Híla, gur bhaich sa dré gon ahar chun fáise. Abigail, láir tú faoi chóinils. Ach, nuair nach nosglítear ansir mar festis, deirte leis na rá ahrú tíhír gon na boscaí brúscaid, leis na Lochain agus leis na Francaí. Cónnas, an na mágatá tú. Agracht gan Locht I d Locht ar esara. Náireach I d imse. A chormuid, capan tú gon muid a máslú CLG, ach tá muid I gar ahrú chun fás agus sin Is cínte go le gar dhéana ednam rá, ach níd se lophéint na éaga sin. Luar gatín Lorgan ar ball an méid daoine óga le glúnta seanóireachab tuar na Córthaidh fuisiid le linn clufií agus linn tréinala. Abigail, lá tú faoi fáic supervalue. Tá chuméid go cuma lób sa deall faoi fáic ó Uíbh ar rinne obair na gapal ar son na CLG. Má hain tú suas ag páirt CLG I be, I nacht nó I máireach, feic sib daoine óga ar riocht agus sa tréinal in Eoin Cúirte Córthaidh. Leisne cheart ará ghfuil cótealaithe I gear siar ar a tréinal, ní sé sin fíor chuirbe, agus ní ar wathe le grá an chumann a tá sé dhéana seo. Is minic íon se seo le cótealaí I dhéana sásta agus chud pócaí I líana mar a lu Evan. Fáir géir tarlan de tú fás Córthaidh do a róchréinal, agus caafar rá ghfuil fáib leis a ggóteal I go leor clubnaí. Déta rá ghfuil a séasar a bhád róáda freisin. Tá cud gon stocaí agus CLG fáte brocach agus Cúirte. Ní mór den ní agus iad a tharraingt níos. Is mí lá a chaid strúraine ar fáce na imirtha an CLG, ó fáce chrócaí go páirt na mneana. Déta rá ghfuil CLG in agat fola. Tímin muid dógar muid, chan muid chuin muid, háir muid agus bhúr muid, agus inis tret muid ar san arthún fás in ar Chumann Lúthchleas Gael. Go bhagaid. Reminder Loch agus an aigen ruin ó Meánscoil Garman in Córthaidh is a chuin Colin ó Fhailí. A chuoine úsle, céird iad na rudí a chorchéin ar bheith nuacht mar hir. Ar geol, ar djanga, ar spirit, agus ar sport. A chohélig, a bhultarí, a luchtan razóra agus a chóirde gweil. Is mise Colin ó Foireann, an seo inniu ag léirte an Meánscoil Garman. Tá an seo chun tú a spraga I drón a fearna a cinn tú go bhfuil se bhar aon intin lum nuair a derm nar cheart don Chumann Lúthchleas Gael a chuid stocaí a tharraingt aníos. Chúla se bhfuil mar an láda go díise agus inis leróigh mé faoi spraga cultúr na hÉireann agus freisin pléig mé an chuimse hocht. A chin, luaigh tú an cnícas. Tuigim, is fáib í. A chuoine úsle, is fáib réine í. Bín cnícas le feicáil gach áit sa tír seo. Ní hamháin an Lúthchleas Gael. Mar luaigh Abigail is é ceann de phríomh aimimena an CLG ná chun an sport a spraga. Ach, a nuas ar sin a chuirde, tá siad ag gríosú cultúr na hÉireann I measc an phobal. Bhean an seo go leor na hí ag intintí faoine bailí go léir a churann siad ar gultúr chun chin. Ach, a chuirde, ní gach shrach éigent a thuirt ar chluí ar TG cethir, atá a Craoladh trí bhean na Gaeilge, chun an grá do hainte don Gaeilge sa CLG a eicáil. Brathín ceirchéad 8,000 is a 600 duine ar CLG beo gach ile lá. Is léir go bhfuil stocaí hana féin tharraingt aníos a chuirde le tamil fada. Evan,
Leabhar tú faoi bhanistóirí a bheith ag déanamh sorú ar fáistí. Ach, a chuir tú faoi ach na báistí. Is ach é a chur na báistí chun cín. Onas nach mbeadh sorú déanta orthú. Ach láisna, is dachar ach ní do dhéanta comhanan is inscne a bhaintach an éon agriúcht sport. Mar le ag Abigail, tá siad ag iarrééis sin dhéanamh. Comhraíocht a chrothú idir mná agus fir. Timpachcht cuimseach agsúil agus fáiltiúil a chrothúideach. A chuirde, is tagart é sin ón gcumann iad féin. Dúir Activity Alliance tá 60 hain faoin géad do chuoine faoi bhí cumas ag iarraí spórta imirt. A chuoine úsle, croigh an Chumann Lúthchleas Gael an tionscaníocht CLG do chach. Tionscaníocht atá ann chun daoine faoi bhí cumas a spraga chun achlaíocht a cleachta agus spríomh acu. A chuirde, tá na stocaí thara clúsa anis. Evan, luí tú an camaléirte agus sprise rialacha. Ach, mar thorlín in éon sport, déite cosna de thora rialacha a bheith ann. Sulagur am deir le mo chud cainte, ligdan na pointí a lúmar a chur agwibh na díobh. Leabhar eile, captain na Foireann go lád ar faoin CLG thar lear. Flé Abigail an chlór tábhachtach Gaelic in the Joy, agus haisbán mé féin niúlacht na tíre. Tom lán chinnta de, go néintíonn siad lom nar a derm nar cheart an Chumann Lúthchleas Gael, a chuid stocaí a tharraingt aníos. Bín an éarna searbh. Gurb maithagwibh. Rúmán na Cholainn, míid fáiltenis a bhábhar an rúin raibh Max ó Brádaigh Coláiste Óin. A charlaigh a bhultóirí a lucht an rasar agus a ghuioine úsle ile. Is mis a Max ó Brádaigh. Tríú caintóir fearn Coláiste Óin agus mar aon le ma captain Aidan agus ma chó-caintóir cín, tom go chumláin a bhábhar rún chun spódach na híanacht. A d gur cheart an Chumann Lúthchleas Gael a chuid stocaí a tharraingt aníos. Leabhar ma captain Aidan Rome faoin mrú méaltanach a chuirte ar bhfuil na hagriachta seo. Agus leabhar cín in ia faoi hepanna an CLG, e le an drochaíide a gatar dro imróirí agus réitóirí mar hampla. Ach bhálamsa chun deire chur le cainteanna Coláiste Óin anocht, a go chóirt ar an tríú príomh-lucht a chuid na hagriachta seo, a stádas amateirch. Faoi dhearm a chud cainte chuirde bheidh sé léirtha ag an seoir gur cheart an CLG a chud stocaí a tharraingt aníos agus gur fíor ar fad an rún dá bhór. A chulainn ó Meánscoil Garman ní féidir am darma chun sios an méad a dúirt tú a scuile harm. Leabhar tú a chulainn faoi inchumseacht, ilghanéocht an CLG, go dtugtar fáilte ar phobal éagsúla ónar sochaí. A chad faoin bubal eile DTA a chulainn. An rá is agat a chulainn an bhblin sicáte gur dúiltíú de arn bhuió ifrica ildáte de chud an phobal eile DTA a bheith ar chúil na ngansa acu. Tuiscúil néfacht ag buint leis an ngansaí CLG dar leis an gcumann. Ilghanéocht a ghuiníosle? Ní dála mé. A lisna ó Coláiste pobal a charn leabhar tú faoi stádas amateirch an CLG, agus a aspa agadas. A ghuiníosle glachan muintir bhlách léamhfiú. Nach bhfuil luchna amateircha á léirú agus ar nimróir dul amach an glúisteán galánta nua uirithe 56 hóra in agna seachtainna. Téime in dhearnam chatain tagart ó hana. A lisna siar gun de limnig tot siúr is fihid acu ar an bhainil bhainisteachta, lís móna mar atá na Green Bay Packers, agus tá áféis seo ag troileadh ag leibhéil an club comá, gan seocht fiar na chiíochtaí á an banistóirí club fud na tíre. A ghuiníosle tuigimiid ar fad go sé toirú. Agus tuigimiid ar fad go stádas amateirch an CLG i Mhuire dá bhór. Is fear ar fad den rún. A ghuiníosle leabhar cían faoi chórsaí agadas hana féin, agus ag insint dún faoi Pork Super Valley. Léiríonn cás GA go chomá a lisna agus a ghuiníosle gohfuil darmada dhéanamh ag an CLG ar na gnéthe is tábhachtaí. Gnéthe ar leag siad féin agus daoine ar nós porco chuomh amach i mmunú na hagriachta. Tá na stocaí le tharraingt aníos acu a chuirde gur bh míle mágah. Gur mágah Max, an haintúir dearnach mar sin don a chraobh sóisiar chuig go fáilte ó Coláiste pobal ráchairn ribh Anna ní chúda. Fís, fás agus forbert. Tá Chumann Lúthchleas Gael le molla as bhfuil dinta le 140 bliain. Cé
Cileisiú, a deir muda a rá charan le go nánach mus duine. Tá grá áta agus pobl lárnach a bhéanú Loch na Gael. A charlaí, a bhultairí, a Loch de Rasara agus a Chórthaidh. Níl muda ar nús éon chinine eile ar dam. Is cum a linge cén posta tad nó cén cináltaí. Ach, is cáslinn cén club le na mánam tú. Cén geansaí bhar do ghríomad a dúna. Is muda an Chumann Lúthchleas Gael, mise, tusa agus dubal na muice. Fiú sib se Loch de Rasara, más ómánaí ar a gláith hain sib. Tá CLG agus an áramh, éis leis a méid teachán. Tá dontas freise do chluban ar imachtaí trí Gaeilge. Tá partneachtáin le glór na Gael, tá ificí Gaeilge i ngach chundaí agus plán gomach ceanna gach club. Bín Gaeilges den chlár i gúnaí. Tá comart is scórán agus cead chéad a chuige club a ghlacha pórta. Tá CLG ag clílan ó lacastíos in na bhunreachtain gach gnéad a chultar na Gael a chorchan cín. Tá siad le molla. Lu a Lorgan as Coláiste Uíbh nachhfuil i gairí leis an CLG an gluthe cor a chorchan cín. Ach, bran ar a fásta take an gluthe cor le rins blianta. Sa bhléon fiche bhí fiche hocht clubán. Faoim léon fiche bhí chuige dó club. Sa bhléon fiche trí ghlach 8 Foireann páirt sa chraobh chomartas. Tá CLG gníomhach a gcurchan cín na cabhaimsere mar lu a cormach. Sin meon Gaelach na hagraíochta. Lu tú a glasna an brúhín ar imróí óga, ach tá rá acu nach bhfuil. Is sé grá agus an brod as a glob agus as a gunda a spragan iad. Ní eá é seo in éon tír eile. Lu a Eoin agus Cian go dogtar drochaide go réitóirí. Tarlíonn sé cínta, ach sinna fág bhfuil feachtas massa agus CLG. Tuairmas, tilmas. Tá agriocht ag freagart go rón chumper méidín feag lína ar chlí chhlachtúir éifichtach. Líon na máil díalseocht brod agus grá áta, stádas catchas agus nuálaíocht, meon Gaelach na hagraíochta. Tá écht as cuimse dinta an agriocht canródaíoch eis an láireach seo. Ó thrílar na dailech is an Spidéal go dahan na chundaí in níos chuid gon síl. Tá CLG lárnach le himach na glún na chiintach an teachtaéis go mo fad é buin. A roioine úsle gur míle maithagaí. Nis, tá cloiste goibh watha ar fad. Agus neadar fúbse a Loch éisteach agus fiochanna, ach níor bhainm an cuairlam atá ar na moltóirí. So le mag a bhíad ráid, an moltóirí chun an seomra ágant agus tá sé chun dolamán istócha batarráil ó péir díana siad an son ar chúl stáitse. Ach idir an dáling, ní gan dua a hálíonn sé go bhfuil fórna cho réite heile seo ospór gáir Tránthóna agus tréis líam leis geire ian leis na scoilena agus leis na múntóirí. Coláiste críomhide agus an múntóir tríanna íomhar a chú. Ar go bhain. Meánscoil Garman agus an múntóir Eleanor i Chadhain. Coláiste Eoin, Rory ó Seanáin agus Coláiste pobl rá cairn Róisín ní Chúláin. Treasure liver fad is úntach an taspantas a chuir na scoilena agus na fórne os ar gcóir agus go nairí liv. Níor bhainm a bheith tacht ataribh le comandú gan ceann ach cinnte ní raing ataribh gan ceann. Oh man.
Classic to Sapphire it's greater than these.
Spidéal an rang. Níl an sasdóin sin. Más a rang, which I can should be with it, both on like. Ma, chonig ship datach on, well, the Uder Wadish. Or Paul, on in Glenstolem, went to Chadhain Tro. Agus tá áine chun caint Harceann na Maltóirí, agus tá a good smaointóireachta chur dul chéile acha agus tá na tarthaí inis ag áine. Nis agla nach meach bóla bus dus na Maltóirí in ní dhéag an tarra. Túirí dí bóla bus dá inis. Gur míl maith goibh, agus cóghordachas leis na fórna go léir, cóghordachas leis na múinteoirí go léir a bhí gobar leo. Agus cóghordachas le gachéine tháinig amachchansa inniu, mar seo ceannas na hócaidí a mefa i híonn sin a rá. Níor bhhail am bheithem a bhultóir inniu, agus an sin cuioíonn tú, tá mé a bhultóir. Agus cámuid cinenne a dhéanamh. Bhín cinenne an deachar ar fad, agus bhí díospóireacht dárgóid héine gain. Am mohan sin, ní ramar ar éintin, bhí anna díospóireacht a gain, ach déon tíomar a rudí áirithe. Gur taide úntach agus machnamh úntach dianta ag na fórna ar fad. Agus golóir machna bhí pointí úntacha acu. Bhí díospóireacht úntach atrú inniu, agus iad ag éisteacht le na chéile, iad ag leabhart go passionanta, agus leabhar siad go léir le passion, ba léir gur chreid na cainteoirí sa rud a bhí árácha. nó munar chreid, bhí siad anmhaithe chuir dal malógaring. Amach an seo an rud a déirthing leis na fórna ar fad, ná súil anna chéir a chamad ar chuirsaí ama. Mar nuair atá díospóireacht chó leidir seo ann, tagann sé síos ag mion faointí, rudí beaga bídacha ar nós dul i bhfad tharraingt gan cuinál suas leis an ann, gan leabhart sách fada nó leabhart an umarcha. Ag deir an lé tháinig sé síos chuige sin, hiag rud chó beag sin, agus tríoslíam leis na fórna ar fad, ach ag deir an lé an ráha a rinneamar, ná gur bíd na búirteoirí ná Coláiste Pobal Rachan. An a bhaithe cárde agus fair play dus na fórna ar fad a bhí páirteach. Tuigim gomach dímá ar na fórna eile í éocht déanta in sin leis an ceire ar na bhí páirteach. Bhí sibh an a bhaith ar fad. Farír sin an cúis go míon job códachar ag na Maltóirí agus é fógrathe gur bhíad Coláiste Pobal Rachan champíní sóisreach í cain do fithe ceathar. Anis ba bhráling brunna i ghéanamh ar na fórna ar fad agus tá snóimiid leis na fórna a chríochnaigh sa dara áit. So trí iarn a chríochnaigh sa dara áit. Tá me chun gléach a dhéanamh ar dúis ar Coláiste Chroí Mhuire, Lorgan, Eoin agus Glasna, má hén sibh howlann sa chuige Fhailí agus chuige riamh ó Chiarán ar móthaíoh Craoladh sa. Agus dus na fórna ar fad sa dara áit trána, fáin si tastas de Craoladh na hÉireann agus fáin si darabháin de €65 an duine chomá le bán díospóireachta Gaillimhe. So denimid an brunna inis agus tógadh Seán Manín roiin Craoladh grafna dasa. Agus tá múntóir má héan trína í bhar a chúsúas an sin chomá. Bhuala bus mór do riana agus tá sa múntóirí eile a cabhlaigh leis na fórna ar fad inniu.
Coúntaach buabhas mór a ríist an sin ba Coláiste Uíbh anis, Foireann B ó Meánscoil Garman, Ella Abigail agus Cullen agus an múntóir go siúd Eleanor ní Chadhain má hagann sibh suas. Fair play, folks. Úntaach. Coúntaach buabhas mór a ríist an sin de Meánscoil Garman. Agus anis Coláiste Eoin, Éideann, Cian agus Max agus an múntóir Rory ó Cheannáin má héan sibh. Sos an sin buabhas mór a Coláiste Eoin ó maith. Agus buabhas mór a ríist an sin dá Coláiste Eoin. Anis a Córthaidh tá sin ann bhronn mór dhéanamh seampíní sóisreacha Díospóireachta í Chain fé gar, Coláiste Pobal ra Cairn, Eoin, Lisna agus Anna agus an múntóir Róisí ní Dúnhána. Cormac, Lishna agus Anna agus an múntóir Róisí ní Dúnhána má héan sibh an sin agus Bronigh Páidí Olanard, Corinne Grading oribh, Comála Baunan duine, Tassas an duine agus €1,000 athar. So buabhas mór a ríist dá Coláiste Pobal ra Cairn.
Just for hugging you, couple of Noma doing an ish, the foreign sheen truck at the very Reagan song, so from a Geary plus new, Lesham B Sport sheen truck, Riv, Fehe con a shot, most fader and ever. So just coming aboard is the head shot of Planet, but it's going to be Reagan all reached. Alex Cigar off one on to trio. Is it alright, John? Mhór, Eileen,
Yeah, so if I back on you an hour, all right?
Sheamshire, the Comórtaí Cain, Cahar. Ceart Iran os Argór a Ríist an Sa. Tá snóime leis an céad foireann atá I bhábhar an rún ar ma héamh yes an Sa, foireann ó Gail Coláiste na Mara an Tinmhir Mhór a gúnta Kilvantán chuir í fáilte ribh Cillian, Alex agus Rónán. An céad Iran atá I gcuine an rún. Ó Coláiste Irial ó Ballamhaoineachán chun de Mhuoineachán chuir í fáilte ribh Ábhín, Mairead agus Isabella. An céad Iran ar ma héamh Clé an Sa an dara Iran atá I bhábhar an rún ó Scoil Cuimseach Ciarán an Ceathrú Rua chun de na Gaillimhe chuir í fáilte ribh Cuíbh, Nance agus Eoin. Agus an Craoladh sa Díospóireachta agus an dara Iran atá I gcuine an rún ó Coláiste Mhuire an Spidéal chun de na Gaillimhe chuir í fáilte ribh Fionnán, Róise agus Éva. Tá na rialacha céine a buint leis an díospóireacht seo a bhí a bhaim sa céad is a bhí a bhaim den céad díospóireacht ach amháin ghfuil ceannóid cainte I gacéin cainteoir sa díospóireacht seo. So just mar ólas díobh búlaigh me an clogín thuas ar an stáidse tréis tríóid agus denime an roid céine nig an ceathrúnóid aráilibh a ríist ghfuil an town is Stigh. Agus chun rá a ríist just díreach mar eabhar cuasaí ama nach meach na múntóirí in ann éon marc na háirtíomh inig an ceathrúnóid sin. So just mar ólas tíomh. Now, an rún atá ag na fórna seo a nacht ná Fáin an Ghaeilge, Cothram na Féine ó Reachtaíocht na Tíre seo. Sin an rún atá cá ceannóid cainte an duine, tá muid réiceantá snú, gléigh mise inis ar an céad cainteoir ó Gail Coláiste na Mara atá I bhábhar an rún chuir í fáilte ribh an captéin an sin, Cillian ó Súlaháin. Ní neart go cur le héile. A thathíirligh a bhfuilteoirí a Loch an Rasóra agus a Tharraingt. Is Cothram na Féine a bhaoine Uaisle, ná atá fit a fúta le seanachas na tíre seo. A hílín fíortharraingt atá fréimhethe go dagan sa Hóananas, sa Tharraingt agus go Chadhain sa Déan Lahas. Is Mr. Cillian ó Súlaháin agus Moraine na Mhór Alex agus Rónan fearm fáilte rómhanacht. Áta maiid ag taú go hiile agus go hiomlán leis an rún seo a deir go bhhain an Bhfuilge Cothram na Féine ó Reachtaíocht na Tíre seo. Leróg mé féin díobh gúil Reachtaíocht na Tíre seo fréimhethe sa tharraingt ó bhain. Leróg Alex díobh an bailach bhfuil an Reachtaíocht seo ceangailte go smúr le Cothramas an Déan Lahas. Agus faoi éire treisio a Rónan ar Nargón trí bhain tugartí sonracha a dhéanamh den Reachtaíocht féin, a ágaigh nach meid aon bhealach gur féidir a héine, ach gur fíor ar fad den rún seo. Ach gur dúspóire or sanmhíniú, a Tharraingt, is an Reachtaíocht sa tír seo agus dlí nó acht atá aonta mar thura ar phróisis atá fréimhe go hiile agus go hiomlán sa Déan Lahas. Bíonn go an phobal go láidir le sonrú I ngach aon físa, rud a dhealann agus é chintín Cothraíocht I ngach aon gné. I ggóthaigs Reachtaíocht an tíre seo is an Cothram na Féine agus gúil na dlíthe agus na rialacha atá aonta ag poblacht na hÉireann, meáta agus fearáilte, agus nach bhfuil siad ag déanamh éagóra nó latram ar aon cheart nó aon duine faoi le. Agus sé an rud faoi leis sin a ggóthaigs an rún seo ná an Bhfuilge, is í sin an teanga féin darlinn agus a pobal leabhartha. Mar sin is é bonús an rún seo ná go bhhain an teanga féin, Cothram na Féine ó Reachtaíocht na Tíre seo sa láte an Eoin, níos an amtá thart. Agus is de bheith go rágam féin agus mo thuglacha ar ball ná tuis go bhfuil stadas agus meas as cuimse á léir ar an teanga I mór an gnéithe éagsúla den Reachtaíocht agus tugartí sonracha a thug an tacaíocht I breisidaí nach bhfuil aon bhealach gur féidir rá nach bhfuil Cothram na Féine a álachaí. A ghaoine Uaisle, ceann de bhaintleacha eile Reachtaíocht na Tíre seo ná saoirse farsanta agus saoirse chun rabha a dhéanamh atá lúta go sonrach sa bhunreacht a aontaíodh go Déan Lahach sa bhliain 1937. Is as sin ascríonn go leor den Reachtaíocht eile chutá ghain, ach ní cheart agus ní chóir neamhordaí a bhar na bunlacha seo. Is é sin gur gá na cearta déana bunúsacha seo a thosan do gcónaí.
Ní bháin sin ach tarráthíocht down in article a dahad in orgara an bunracht, a chintín cearta an duine éonar, agus ní léon heist ach bhfuil cearta teanga an duine éonar snórbh an seo. Is fearc freisin go Dr. Stadas agus más faoi leit an bhfuilge ireachtaíocht in ilda na tíre seo, agus tá i lomad tagartí agus tacaíochtaí. Tacaíochtaí airgad snórbh cínta de I mór an achtainna éagsúla. Mar ach scóir Ghaoine Uaisle is fiú a ahand go rud éagsúil é reachtaíocht agus cur bhaim reachtaíochta. Mar hampla, tá reachtaíocht ann sa tír seo a thurann cosc hamáin faoi thionchar an óil, agus muid gléir ar aon intin go bhfuil sé seo ceart, cór agus cáthram. Ach, má haon meis go réigean amach ag tmántanacht is cúis le timpiste ina marítear cathair, an bhfuil an nocht ar an reachtaíocht, nó ar iompar an bheith scóra. Slach slí chéine BME solar faoin difricht idir an reachtaíocht féin agus iompar na níní ina le. Mar tá srín leis an méid gur féidir le reachtaíocht a bhaint amach, rud a leabhar Alex Tilla faoi ar bailbeag, agus ní féidir le reachtaíocht ar be, íchlar ar gcuine ar be, teanga faoi le a leabhar, agus rud cór agus cáthram é seo a tá fréimhe sa cheart a déine. A thuirde, níl aon doubt ach go dog an reachtaíocht na tíre seo, cáthram na féine don bhfuilge. Má tá cúis dhearán ag Loch na Sóisear ar bail, bí cínte go mbeidh na chlásán sin fréimhethe in iompar na Ghael féin, ní an aon gnéad an reachtaíocht a thugann saoirse as cuimse agus teacaíocht don teanga i gcónaí, gurbh maith agmh. Craoladh na Cillian, Nis an chéadchainteoir in aig an ruin ó Coláiste Irial by the Bhuine Chain Craoladh fáilte rih Uíbh ní chealaigh. Caiitear an teanga a réis agus a réis eile in áit na láfingana. A cahirirlí a bhultóirí Loch an Rasra agus a Ghaoine Uaisle. Is me se ábhí nó Coláiste Oriel agus a nocht tá mé féin agus ma arn os war góir, chunáirte Ghaoine an rún go bhain an Gaeilge cothram na féine ó reachtaíocht na tíre seo. I monarch na hÉireann, dearbhétar gur bí an Gaeilge, príomhtheanga oifigiúil an stát. Mar sin, fefa agsúla go gaiitear go chortham leithí I reachtaíocht na tíre. Friar thugann Commissioner Teanga Raibh RTE I dtithe an Oireachtas I 2009 nach greislí Craoladh go leor Clark Gaeilge. Bhí nó gní panca trí fan géad de schedule televíse RTE I méarla a bhain, agus bhí an creaaltar ag sáú an achta Craoladh hain dúir. An gá ceiste chur heilú an bhain na Gaeilge chortham na féine ón reachtaíocht. Is léir nach bhfuil más madú ag Loch reachtaíocht na tíre, nó ag Loch chur bhaim na reachtaíochta ar Gaeilge, agus nach gahan an reachtaíocht sin go chortham leis an Gaeilge. Beidir gur bar flip-flop breisin ó beir le Coláiste a céfas. I Díospóireachta, Johnny Mesha chur síos cuimseach ar an rún spéisiúil atá de hamáin agin na nocht. Pléithim réad bhain statisticí beachta, cruinne, dócheanta a thuirthaí ina lí arbh nach bhain na Gaeilge chortham na féine ón reachtaíocht. Fuiar le roí Isabella fin gwe a bhaimlí an reachtaíocht ó Yas in ar saolta mar Gaeilgeoirí ógan na lena seo. Fáin, an gníomh de rud inseacht a bhaint amach. Bríthir san aimse leireach a thugann a fis go rud seasta é a tharlaí in ar bhain réalta. An Gaeilge, teanga álín Celtach, an céad teanga oifigiúil an Éireann. Teanga atá tar stadas oifigiúil a bhaint amach san éad sórpach. Teanga a rinne agus a dhéantar géir leanúint arthaí leis na céanta. Is ann chortham na féine agus chorthamaíocht. De réir an ochlar bhig rud atá cór agus ceart. Na a churann léachar na hÉireann, na féine a cheasan fóg dargultar agus dar nósna a gcuimh na dúin. Well a cháirde, ní tháinig Loch reachtaíochta na tíre seags na féine cróga sin. Reachtaíocht, dlíthe a haon tríd an Parliament. Dá éirins na sé hondas fihid, cnach an anfa nó Parliament Westminster sa túisceart. Fuiar an tír seo, tá gá státar an eile an seo. Sé hondas sa túisceart áit bhfuil feachtas féin féachhar ar bhain chun bun ceart a teanga a bhaint amach. Bheadh sé dócheanta ag Loch an Rasra bocht, argaint a dhéanamh go bhain na Gaeilge chortham na féine ó thuí. Mar sin, dírófar isteachar na sé hondas fihid sa deisceart a linar gainte. Tá reachtaíocht na tíre ag déanú lech eile ar an Gaeilge dúar gantanas polisiach chun na ceantar Gaeltachta a thaobhnaí. Tá éileamh á dhéanú le fada ar an ardú ar an mhainú ar chuirtear a fáil de agriochtaí Gaeilge agus Gaeltachta ar nós údarás na Gaeltachta.
I láthir na hura tá sé fíorheapar teach a cheannach a eilear cís na fiú cad planála ail sa Gaeltacht. Rud a chéalainn, go bhfuil ar winter na Gaeltachta a gantar dúchais a thréigean. Gan an cé glún eile, ní féidir leat marchtint. Léiríonn an tardú suireach a fógrú sa bhoisiid 2024 nach bhain a Gaeilge chum na féine ó reachtaíocht na tíre seo. Ní an trá le fear mála háide, agus ní bheith an Gaeilge ná marachtal gan takeíocht freinach chum ó reachtaíocht na tíre seo. Mítar go takeíocht an Gaeilge, mar 1 cloch ag policy an réaltas. Ach níl an seo a géitreacht, mar dear an seanachil, ná méid féin as an lá marc. Well a háide, ná tormolú reachtaíocht nach bhfuil curtha I bhaim me geart go fóil. Janny Loch an Razra iirecht an dala malóga car armh, ach impiam armh an clús mhór a thuairt dóibh, agus macnamh cuí a dhéanamh ar an rún atá á phléagaí na nocht. Gur maigah. Brumán go dábhín man iscéal soachta danim áil mí cheartan sin ach ábhín mar se. Seachóí mar sin an chéadchainteoir a scoil chuimseach an chiaráin an chear an rua, cuimhín í chuim. Misha éide sinna mé ná chalach féra, mór mo chlór mé a rug cúcholin cróga. A lochtéisteachta ní misha éide mar is léid. Misha cuimhe agus is mór mo chlór. Arnglód, me hain agus mo hóleachithe, nant agus imer ar an scoilchumseach híran, agus muid a bhábhar an rún seo. Se sin go bháin an Gaeilge chum na féine ó reachtaíocht na tíide seo. Agus cifannach meach. Ní bhain sé mo hóleachithe ná riont was sa siúmar seo an teáine marach an reachtaíocht chéanna, agus marach chum na féine go Gaeilge sa reachtaíocht sin. Rud an léad os nanscaid níos dúrnaí. A chuir dús samhíú ar a rún, agus an chéile tal le baint ang as. Fáin, sa gás seo rud áil nuhaint mas reachtaíocht, má bhaint sa rud amach ní gá go gurfií a bhaime ar nói. An Gaeilge, tá go rúchas na tíide seo, chum na féine, gomach rudí féilte, ní honning chum na féine agus có ananas agus caihamid a bheith cuairmach faoi seo. Reachtaíocht, tlíchan na tíide idir bonreachtaíocht agus reachtaíocht tháinaisteach, Einstream reachtúla, fóghliche, costan na Cúirte, fiú trolínte agus policíthe. Na tíide seo, tá muid a ghlach go leis go poblach na héireann na 56 condae tá geistan seo, agus tlínte rialtas na héireann. Caafar a chuir sanáibh gur tan go bhilnaí on Gaeilge, agus caafar bheith ordalach agus muid a món cantaine ar céir atá geist le chum na féine go bhionn hanga. Léadú muid an ní hamháin bhfuil chum na féine ag an bhionn hanga snáinge, ach tá có ananas a gás na áirithe. Mór mo chlód mar sin agus neo be mis se caint ar na PC reachtaíochta éagsúla bhfuil chum na féine ag an Gaeilge intú, agus ag léadú bhfuil a tíise go mór chun cín ó thaobh reachtaíocht tangaí. Bei nant a caint ar an Gaeilge reachtaíocht a bhainint leis nedachas agus cuasaí tíochta. Bei imer am an plé ar an munracht agus a caint faoi cuasaí Gaeilge sa gcóras tlí. Cin choisins teag an Gaeilge mar sin a reachtaíocht na tíide seo, choisins a bhainint amach chum na féine dhé. Tá túsáte ag an munracht ar nói, agus alta hácht plé imer ar sin ar ball. Ní chud amach cholasib gálistal a lé, ach ní mhór an rianta cúlua. In the mass, tá 8 diche Gaeltachta, an tacht áí agus rúnithe faoin ar bunú ri na Gaeltachta, 8 údarras na Gaeltachta, an tacht chionscan na Gaeltachta, agus ar nói 8 na dangacha effigiúla. A chuirde, nach bhfuil as sa seanachas, gur tachtú cú choling leis sitar sa tanta. Stach bhfuil mai hain bag nach tachtaí, leis na méid 8naí tá luút samanne. Agus gan é trocht dinta fósam ar an reachtaíocht tháinaisteach, meas na bhógliche, policíthe, trolínte agus eile. Fácaman na costan na Cúirte faoi imer a bhéis thug goros war góir ar ball. Sin reachtaíocht a churan bon chloch faoi airna na Gaeilge agus na Gaeltachta sa tí seo. Áisínachtaí a curú ar bon maiall an reachtaíocht. Efig an chomisisiúnar tanga, údarras na Gaeltachta, cág agus paras na Gaeilge. Tá ancháir a tí seo faoin goisiint a thugta an Gaeilge. Léiríú a seo na around an OSCE Commissioner tanga na tíide seo, chun Cúirte agus eilún chur ar fáil na a curú efig an chomisisiúnar tanga ar bon sa gasómh san mé 2012.
a harde, nach wak si be méid a harles rank teachn jakate. Na a tugu lano, os corn na Cúirte sin, for go hog siad anam tradiisiúnta Britannish amach. Mar nach bhfuilte sin cadithe faoi cheartlan a dhéisian réaltas sa mí gábhíle sa ceardéach. Measú go dhéirdí sa na hanamcha Uíbh nántagus ímar. A bháma is cínte gur Mount Joy bhatha. Se, mis a Uíbh agus is ag cúcholinn Cróga a bheits láine. Tá reachtaíoch sa tíise mar gá dulga ein, agus is dáin an téhearach nach Dr. Carm na féine go bhaige inte. Gur míle magaí. Gur mágad a Uíbh, agus an aigen ruin ó Coláiste Mhuire an Spidéal, Fhailí Coistela. A chairlaí bhiltóirí a Loch rasara as a chainteoirí gaige fad. Sin íne searmh ná nach bhfuil curm na féineáil ag ngaige, ná ag pobl leabhar na gaige ó reachtaíocht na tíre seo. Seo dáir seasa ar an rún se nocht. Sin gaige an teanga náisiúnta as an chéad teanga effigiúil de réad article a 8 gom an racht. Anítar an bhéarla mar an dára teanga effigiúil. Son an reachtaíocht na tíre agus tlíon na tíre, sí bunracht na héireann bunús gach tlí atá tír seo. Tacan na dlí leis an munracht, as chur an rán na rialtais as áisineachtaí stáit na dlí sin a bhaim. Chumach chum na féineán, bhach an reachtaíocht a géin tú leis an munracht, it is spriccanna, spirit as sunreacht a bhach cuí agus cóir. Credamuide, gwn reachtaíocht lag, as na bhach, as duna fáil bunúsach ar ngaige as ar phobal na tíre seo. Lá romise faoin reachtaíocht teanga, Pléiróise leigachtaí Córthaidh na reachtaíochta, as dír ó éha ar chur a bhaim, nó ná ríre ar an deip gláán tá dinta ar aimú chuspóirí na bunreachta. Tír gá hangach an saoil bhí ag bunreacht na héireann le túsáte tucaí go gaige. Masú, ag gred an éon den agus sin seo go fíorneach, gwn an reachtaíocht dílis gan úlhín sin. Síocht na dancha effigiúla an príomh-fís a reachtaíochta a bhaine le húsas na gaige sa tír seo. Heb go tobosteach ar an nachta a gúsach á bhéilte trí, is bí cínta go depa ríis den na lesaí ar aniu fiche híam. Ríistelle is reachtaíocht lag atá chur an áit nach mrun an éon cheart ar an siarannach an ghailge úsad. Cur gom prata seo le átar nús Canada, áit bhfuil reachtaíocht láidir a bhaim, as go gur tar ceiste ar an siarannach, cé acu teanga ar bháil ó húsad agus iad a mungan ó leis stát. Well, ní hin áirlíonn seo. Cholúas hiú go gaige machs do flick, nach bí an freigar thuair for ort. What's that? I don't speak Irish. Nach chuid se cluistí aine. Reachtaíocht na leifine, fiche faoin géad go arcaí nua le gaige faoi am léon fiche trécha. Níl dír dacha mága faoin, how dú gaige. As a ghaoin úsle ar chula sib faoin reachtaíocht fóchainte in Alban. Níl réaltas sin a ghlach le héan chinál drochainte na muinte na Gaillimhe. As níl siad géire go mach cantarí Gaillimhe ag mothú imilíthe ina sochaí héin. Nach bin chum na féine. Pastach a léad sin go géir bhain seo, go háirithe agus ar folatóirí an ús Ivan Yates ag lich cultural terrorist ar ghaigóirí na tíre seo. Chur se loch leabhar na gaige ag gumprad leis an Taliban. Cólan túr más til más chuine seo. I fiche 17 Brian Diageo iirecht Guinness Light Heel le muinte na tíre seo. Á tep gláán a bhí san iirecht sin. Dúirt an Irish Times ag an nám gur bag Guinness Light Titanic an fortar. Well, se an cás céan eile sin gaige agus líon na tíre seo. Níor haine blas an Guinness Light lein, agus ní haine an cur a géal na reachtaíochta Light lein ach an erid. Fadó, hostop an na Gardaíthú, dé tá bheith cínta go mach gail gacu. Ach ní nach chuítá seinne. Ní le an chábhad goil gur bihhead le bheith a Garda. Ní le an dúgus reachtú lán. Ní bháin sin ach cruú deire leis an trí gaige a thabhíil sa cúig, le hiireachta le achtrúna arcú. Ní tharlacha leid sa rank ná sa Spáin go dó. Ar a laid má thugtar os cúr na cuairtú, se de cheartad láirt leis an raibh i de hanga náisiúnta héin. Nó a bhfuil. Ina thuairis blian túil fiche hían, léir imscrúdú ón commissionéir teanga ag an nám gur hepen an tuirbhís chuirteanna a teangara chur ar fáil go air a lorg fineise a thuairt os cúr na cuairte gaige.
Sin sorú in na forlacha go ach na dangacha efigula hávéid trí. San áúil an dúgus éin den tar neamhhartá. As cem píanó sa garú. Ó, man an go bá. Túra skelle. Tá mai cinse gur siad a crán agad bróga. Rachtíocht a túrs corm na féine go réige. Sop an nát na scúbe. Bheach am áas a bheith sipáil gin na sláid. Níl an ach mog amaga. Gur mí magan. Sinna goibh finan agus trámid a raig mar sin leis an darnachainteoir ó Ghail a Coláiste na Mhuire in Mhór, Alex Monte. Ní neart go chuir le chéile, a cha hirirlik a bhfuiltóirí a lucht an ar soach sa Ghaoine is mis Alex agus tá áthas sem a bhaintúnacht chun leir de bhábhar an rúnseo déir fáin an ghilga cocham na féine ó rachtaíoch na tíir seo. Ag tógá méid luí cilín Róm le roi misisiis na gnéthe déon lech a suntasacha a tá mar chuid loach den rachtaíocht, agus ró na rachtaíochta a ágan go cochimíocht de gceiste leis an ghilga. Díospóireachta, léirigh fiúnan ó Coláiste Chríomhmhuire, nach go an rachtaíocht fiúg aontu le bunrach an tíir seo. Ach fiúnan, mar sódún go léir tá rachtaíocht na tíir seo fréimhe sa déon las. Agus tá sé mar ragach na rachtaíochta a bheith go thomlan na díoch ar riachtais agus éileh an phobal. Is é sin le rá bhfuil gach pí a rachtaíochta crutha agus forbartha i mbealach déon lech agus cochram. Tugann an déon las cúg de fog na tír tunca imirt ar an brosé seo trína ionada tá taifa acu ón is nach déintear éagúir ar an éileh. Agus déanaí rón an tile pléir seo ar bá. Mar sin ionan chun is nach bhfuil comíocht a thuirt do phobal leabhar na Gaeilge, nuair bhíonn an deis déon lech seo acu i gcónaí. Leabhar ábhíonn ó Coláiste Óiriúil faoin mbealach nach bhfuil an Gaeilge mar príomhtheang an Stát agus nach bhfuil an rialtas ag dúling le lé i gceart. Ach a hábhíonn, más rud ag bhfuil tú ag ceistú cochimíocht na rachtaíochta, an ag bhfuil tú ag ceistú cochimíocht an córas déon lech freisin. Ní le nás ach go glíonn an córas rachtaíochta leis an córas seo, mar go chiadre bunathe air ar gara atá raisiríis bunrach na hÉireann. A tháinig chun cín agus nach féidir athú dúir article 47 ach trí réifreann agus bhót an phobal. A hábhíonn ní féidir héine ach go bhfuil an Gaeilge mar ceanna ábhar is sinne sa bhunracht agus í mar chuid d'article 8 mar chroig má cóscúlar Cilín Róm. Mar sin tá sé sulir nach féidir ró an déon láis sa Gaeilge a cheistú, agus is cínta nach féidir an déon láis féin a cheistú, a ágan bhfuil cochimíocht sa réimse seo a hábhíonn. Ionan ó Coláiste Chríomhmhuire, léir tú dún gur an rachtaíocht lag agus nach raibh cochimíocht a chót don teanga mar dá bhór. Ach fionan, caithfar ant bhfuil gá an rachtaíocht a lasú agus sa ausú ar an meán bhfuil cuasaigh athú go rialta. Tá sé sular ó méid dúir tú ionan nach gur an pobal róthasa leis na pusa chuirc i bhain go dí seo, ach mar th rinne athbhreanú agus las a go déon lech ar na dléir seo. Tá sé sular nach hep seo mar jaall go ranna prósé seo tóg an prósé seo 10 mbliana fada le hagrú. Ach ná bíon áras an, ach go raibh an pobal mar chuid lánach de. Agus rinne cruithe ach na tanca lasa gábhíos a féin mar thora ar an iarcht seo. Ónan is acht I bhád níos cuimse seo don Gaeilge, agus fad is bhí sé crothú éiste le éileh agus riachtais an phobal. Mar sin ní féidir rá nach go cochimíocht den don teanga agus tá lucht leabhartha. Léir gábhíonn ó Coláiste Óiriúil nach go cochimíocht ar fáil mar le cuasaí Craoladh agus líon an béle tar fáil ar RTE. Ach go hábhíonn. Caithfar ant nach bhfuil an méid sin éileh do Craoladh trí Gaeilge I gcompar leis an béle mar mionhanga, agus déanaí rónán tile pléir seo ar bá. A hábhíonn tá seirbhís ionach ar fás an ormh I cenne omná nuad de spáistí a bhuiachas le cúla cethir, agus cosint na rachtaíochta. A chuirde ar déir hiarthá fuair tá srín leis an méid gur féile pí a rachtaíochta ar bith a bhaint amach. Brand sé an pobal cochimíocht de thuirt an teanga agus na polasta seo a leanúint. Ar an meán céine nach bhfuil neamhchomíocht bantach lena bhrein Díospóireachta le buaclaí bháin de bhór nar tháinig aon cailín chun tosaí, ní féidir rá nach bhfuil cochimíocht bantach le cuasaí seirbhíse, nó nach bhfuil aon Gaeilgeoid chun na seirbhíse thuirt. Mar sin a chuirde is fíocht dó dhéanta é bhfuil todhchaí an teanga ag brath ar tul agus tacaíocht an phobal, agus is cochimíocht cinnte é seo. A chuirde mar ocail scur bhlam si bheith ágáil le tagart ón Commissioner teanga. Déir me ggóí nach féile leis an 8 teanga as féin an teanga hábhá.
Is í pobl na tír seo bháin féile an tanga hábha ach sa Chroí go dtí an céad clún eile. Gur mágah. Gur mágah Alex. Coláiste Ariel, tharraingt Mhór, Mhuire ní Córthaidh. Tanga a rééis agus a rééis eile in áit na lá fingína. A go héirlaigh agus a cairde. Curc sé díma agus droch spin ar chaintear géalga ar bé, nuair smuoin síon sé ar an dói a bhfuil an géalga sa stóid seirbhís agus ar an dói nach bhfuil an rinn educais tilt nach freastal ar an urid sin daoine atá glórg educais star level trí bhain na géalga. Tá sé solar don tail mór nach bhfuil cothraíocht I rátaíocht na tíra. Agus nach bhfuil Loch leabhar hana teanga cothram féin a rátaíocht na tíra. Ní ran réicht na scéalga ach le post a bháin as gá 5 falúnta sa léniú sa stóid seirbhís I dréibh sé 3 bliana. Ní raibh cum a scéalga dí ach ar 6 na post na stóid seirbhís seo. Fan? Sin 9.2 fan géid na postna. Tá sin scanalach. Tá sin nóireach. Tá si de ceart agin dúir tlína tíar seo plé le hagraachtaí géalga as géalga ach níl an sinna chur géal. Cén dói a joco glasin rátaíocht a scéalga chur a bhaim manuel. Cén dói a joco glasin géalga a bheith fáil cothram na féine ón rátaíocht na nachhfuilach béir le sa stód theirbhís. Má leabhair tú géalga le gardaí nó le hefa go Creatas Arag fi dart mar Amadon. Ach hífa ó RNC. Lú tú fós na géalga sa géaltocht. Ach, cad faoin príomh cáthair. Tá 2 géal go loníthe máileach lia, 2 cair sé agus 8. A bhfuil ní céad is a dada seachtáil teag freastal orthú, agus fiachtas ar siúil chun géal chlás a bhainú sa cheantar sin le tamil. Cruniú a réir san oireamh. Níl éon géal chlás dhéang. Cén fó? Cén fó, ní lech freagar bhain ein. Tá rialtas ag sinú aghuid garta ar éasóg na tíra. Ó heh raibh scoilide, agus ó heh raibh teangaide. Ach héfa, lú tú nach nonan cothraíocht agus cónanas. Well a cara, leg me sé tuairis le déine ón Irish Independent. A dúirt graibh 3 fan géid a teistí éarnacha ag gur fáistí a cheolú chuig géal scoilena. Ach, ní ach 7 fan géid na teistí sin óbata sin a dhéanamh. Cén fóid ar tú? Well a hífa, sin a rééis a rás go dtí an mí chothraíocht a phróiseas cur bhaim na géalga I rátaíocht na tíra. A Cillian, bhí tú ag plé an 2 fós faoin dóigh go bhfuil an rátaíocht féin go bra. Agus éon tíam leat a Cillian. Ach a Cillian an fáib atá ein nó nachhuilte sin curtha I bhaim. A Cillian rinne tú go leor plé maid leis na carta banúsacha déna a léirítear don phobal I rátaíocht na tíra seo. Ach, a cara, an raiwa is agat, fiú sa géaltocht, ní lech seirbhísí teoranta ar fáil trí bhain na géalga. Tá aspa doctóirí, psichiatranas, agus seirbhísí córa chunta ar fáil as géalga, agus sin sa géaltocht. A cara géal, conas gur féis leat a rá go gaiitear go chothram leis an néalga I rátaíocht na tíra seo. Nuair chuirtear brú míl sinach ar gcuoine a hanga dúcha se cábh I náit se leafingína, chun leas a bhaint as carta bunúsacha déna. Curranta dé sin agus saonastar mar haitir le caiintear a géalga. Níla is agam an fiú chun ever a hocht a rúd ó theirbhís trí géalga níos mó. Má mulla an obair an fearr, níl molú bí til se ag an rátaíocht sa tíar seo. Dhéirigh me sé ar gábhar faoin se. An aspa géalga sa stóid seirbhís agus an aspa géal chlás ar fud na tíra. Caiitear an teanga a rééis agus a rééis eile in áit na leafingína. Is léarnach bhain an géalga cothraíocht na féine a rátaíocht agus I gur bhaim na rátaíochta sin. Ní an darna raiha agah bh lucht fécinna. Ach an rún seo a cabh amach go hill agus go thomlón. Bín súla mór ach ní bhín súla tír. Well, bín súla cothram na féine ach níl sé ein. Gur mai go fa. Croláidh na bhréid, Carnatán George ó Scoileach seo chiaráin na Carol Roa, Nancy na Comacha.
Mise éire. Mhór mo nád mo chlám hain I dhéal a mhór. Mhór mo fian ben nábhde go mo hir hiúpa. Alach déisteachta. Mise nans. Agus eintim go homlan le rúil an léineo go bhán an ghailge chum na féine ó reachtaíocht na tíre seo. Sul an nírim mo chud cainte. A Eoin, luad tú feachtas ceart na dangan ó thua, ach tíad na fiche sé chundé atá fí chabantal ein inneol. Páric mac Píris, tá híhir á lua go láid rang seo agus ceá nach mech. Feard lí agus clé émar cuasí lí ar ball, gailgód agus edachasór. Sé thug a murder machine a ggóras edachas a bhí a bhaimte tír le na lín, agus sé a dógur forrógra na poblachta in lí déag sé déag. Sa bhrógra céanna éilítar go léirefií an cion céanna ar chlám uile an náisiún, muide Loch na Gailge in the Meánscoil. A bhúrad, láir tú an ghailge sa ggóras edachas, ach tugann an policy gan edachas gailteachta go chud an rialtais, ahantais gon chaintear dúchas gailge sa ggóras edachas, agus chum na féine gúine stardanga. Tá gailge mar chrí ábhar ag go réiclinn na bunscoile ó bhunún stát in 1952. Is in 1958 agus 34 le rialtais éagsúil amach go mbeadh sin na chrí ábhar sa ggóras Meánscoileachta. Chum na féine mar is ceart. Ag teachtain se caite hain a bhí caintear RTA ar fáil ré leis an gailge mar chrí ábhar. Ach, tugann an reachtaíocht seo cosisiinte. Cá meachmuid chuirisa. Lár mórad agus finan ar aspa gailges na Gardaí. Well fi mise ime flank sa Garlaw agus má bhá stoppi ag puinte seicala. Ag fánacht le Garda le gailge. Híle gur drogréid fi ar a garan rua. Ach, tháinig go Garda le gailge. Seaasú an fód agus fuú an televís. Seans má nach mé sin seo os war góra nacht gan reachtaíochtas an chum féine an na gailge inte. Na hain is cuidhá sa siúmar seo le a chus. Seans má nach meach loch agríthe na híe go léin fósad bhód ach merid. Drom atá muoine ag forras na gailge, a chuir bon ggóir an tacht am chuointe na Bretaine is na héan 1999. Lár cuimheh ar 8 gailteachta 1959. Is faoin 8 sin fu ma dósa íosacht ó rion na gailteachta le tacha hóigáil ar a garan rua. Chiail sé sin gur sin an fidó hasna socr sí san gailteacht sa chláán na hóigáil, sa hóigáil le gailge. Ní hamháin sin ach rih sin I ríist thógaí a siúteach le cúna ó bhhar na gantar cúng. Reachtaíocht a chuir bon rih bhunún stát in 1991. Is a thug ahantas fiile go na cantar gailteachta. Tá forrálacht ní chum na féine go dia. Tá forráil go 8 gailteachta fós in na reachtaíocht effigiúilta tíir seo ach níl si a chur a bhain mar a lua cuimheh. Is agrach nuúbhaníthe iad banú in ghilteacht na mara, siad a gur a ceart amhaint amach go Loch na Gailge sa ggóras planala. Agus is má háiad. A Eoin, láir tú an ggéirchéim tíochta, ach tá banú ggéire go bhaidte go tair tíochta trolínta planala an ghilteacht. Trolínta amhaine le dúlgus reachtúil na núdras planala. Léadú go bhfuil a reachtaíocht ach chu chuir I bhain. Mhór má náid. Mar bhór mo chud cainte, faoin fróisis reachtaíochta sa tíir seo is féidir éon chóram a bhain leis an gailge agus an gailteacht a tharmligin, nó a chuir faoi chóram an air gailteachta, nó go rion nó áisiúntaach stát. Rion na gailteachta mar hampla, nó an túdrás. Agus deire, a innom, dúirt tú gur an reachtaíocht lech. Ach deirtar nád fiche dó gach na tangacha effigiúla go mbeadh éon duine a tháirí na tacht, cinntoch I gceann, is gur féidir fíneáil nó tíirma príosúna a dhear orm. Cid is reachtaíocht lag a sin. Alach déisteachta, mise nans. Tá chum na bhéine ag an gailge sa reachtaíocht, agus nábíoh éon bhí thuiscintearg fí sin. Ach níl si á chuid I bhain. Mhór má náid. Gur maithagaí. Gur maithagad the nans. Coláiste Chroí Uíbh mar sin an tarna cainteoir Róise ní Chroí. In article a fiche cuaig an bhunracht, deirtear go méid tús áite tu go gon leag an gailge an reachtaíocht I gcásanna asantais faoi bhíniú an dlé. Tá sé sin go bra, má bhíonn an reachtaíocht I hain ar fáil an gailge. I míon mhórta fiche híon, adú sa dál gur thart ar 500 lí ag fannacht ar astruúchan. Dar leis an TD agus ó snudaí, té tocht dúnmhórthir a bheith scuil sa machar an mhór ríist, tás nach ar techt ar a leag an gailge gan dlé chuí. Ola's a déitach a bheith handi chuin Lochheads. Achas puinte dar ide Cé fan nach neantar an leag an gailge ag an am céanna bhfuil a leag an béla a réchtú.
Dúirt ar Lorry héichin narichtas nach darlíonn se maiall ar aspa fórne le Gaeilge bheith an. Cilíonn, de tú go dúgtar más agus takeíocht gon Gaeilges na hachtainna. Bhfuil an nura reachtaíú cearacha 8 tíise. Níl fiú tedal Gaeilge ar cheanna bheith acu. Ní thugann se sin ní hin chum na féinnig an tanga agus ní thugann se mór an dóchas dún mar dú leis an fiche fan géad go harcaí nua atá ceapí fan an Gaeilge leart sa stad Seirbhís faoi ar a fiche trícha. Cia sa thiúcan ar an nua se le Gaeilge. Tá caiidan na Gaeilge ag titim i measc múntarí agus scolarí sa tíid se. Mar cé go na Gaeilge mar an chéad tanga effigiúil sa monreacht, níl se de cheart ag daoine tímog an Gaeltacht a gud edachas a altrú Gaeilge. Man bhfuil se de bra ar Gaelscoileanna. Rud a bhhain an phobal áitiúil. Ní an rialtas. I ríist, reachtaíoch lag, asnamhach, fáilíoch, a cheadaíonn an drochháil a tar Gaeilge sa tíid seo. Alex, tá má bhóthain cloisteáim faoin déanlatha sa rang staire. Níl bant na páirt ag an déanlathas le rún an léine. Nuair bhí éimean ó cuomh an ar a Gaeltacht a ghabhfuil sa ceart, fáil siú ár do Logannacha, leis sin leag an Gaeilge go Logannacha. Jabéis go híle, ach churtha se sin reacfiú. Chuige bliana chuin san ard Logannacha 1975, bhí rinneú botún le gurtain tegúra agus ar bailach ar na Gaillimhe. Bhí de sé cheartú ghabhfuil sa ceart ach níor bhac se dréibh leis. Tá an ghirt agus bailach láir fósa. Níl muid goil tád ará maid leis an nátar bastiú dingalí dangalí chúisire. Is í an reachtaíocht is mú a phléin le ceart an na Gaeilge na ach na dangacha effigiúla. Fáil siún chéad cheann na ghabhfuil sa trí agus an nasú isteirnaí a ghabhfuil sa fiche híon. Capú Commissioner Tanga chun bheith freigrachas a chinú goil cólachtaí peblií ag cólaíonna an úlgas faoin 8. Capú Seán Ó Curann mar an chéad Commissioner ghabhfuil sa ceart. Ar ócad a IDS a ghabhfuil sa 30, dúirt se le cóchuiste iireachtais gur seid fágal le fust mar gur sean túrim gur an Gaeilge á himmelú dí ar ní. An rá bhí amadúirte ná 6 siúr a cheapachan mar Commissioner Tanga ar bhain principal le cháird i dhéadú ar na ceisnaí seo. Nó leanún tuaim agus ar a bhealach sin a bheith páirteach sa chur géad. Well a deisih, nach an trúa nar anseach an ach nua. Níor an, mar bhí sa go maith nach ní nach se puc difriocht go stadis agus go chosins na Gaeilge. A chuomheh leir tú faoin na hachtainna iontacha ein. Well chur an dara Commissioner Ronan O'Donnell fáiltar ah 8 fiche híon. Ach an áíre, catha gur hiic se go maith an tep an chur géal agus an béalthar a bhí sa nacht. Daire se sa fost go maith. Is dóig gur híilte gur fear dó rimá seachas droch se a bhíonna. Dídín an tach nua ar thuirbhí sí peblií agus ar an stad Seirbhís. Measú bhfuil ar bolúirí bretha mar chud gan Seirbhís peblií sin. Má tá, cinna is éit se nacht go chuirgamach díospóireachtaí dála a dhéanana trí Gaeilge. Nó cáid éis se nacht go chuirgamach airan na Gaeltachta an an Gaeilge a labhairt, nó Gaeilge a hiiscint fiú, áiteid be. Dídín an tacht ar an stad Seirbhís. Cáid éis se nacht go chuirganach an riontaíochta agus rion na Gaeltachta sús an intin, mar de le céita go le déile leis an circus a bhaine le cad planal a áil an Gaeltacht, go bhain sin na Gaeltachta. Tá banú a dhéanana ar an Gaeltacht, agus tá san ar fad an nasc idir banú agus an bád bán. Níl se nacht mar ní thugann an tachtseo aon chun na practicúil, réalaíoch ná inchreite go phobal na Gaeilge. Reachtaíoch na tíre ag cólaíonn na article 8 gan mhonreacht. Ní cur chuige sin is cur géal náiricha. Tá an reachtaíocht i duine brille gan mhonreacht. Gur magí. Gur mágad róise. An míad raig an chaintúir dearnach ó bhéal Coláiste na mar an tin for Mhór, chuir í fáidir Rónan ó Hickey. Ní neart go chur le chéile. A chairlí a bhfuil tóirí a rázóra agus a chuirde eile. Is mis Rónan agus mar aon le Alex agus Cillian le arám, Tom go hiile, is go thomlan. I bhhabhar rúna hí an nocta déir go bhain an Gaeilge cothram na féine ó reachtaíocht na tíre seo. Léiróid mé díobh a lomid samplaí a léirín nach as ba chothaméocht ó thaobh na reachtaíochta is cúis le gearan an rasóra á cúisna eile ar fád. A chuirde thuúla mar ó Fianán ó Coláiste Chroí ag déanamh compráide idir ardjanga agus an béirle. Agus i grá, gwyl rhaint daoine ag dul timp le grá, what's that? I don't speak Irish.
Ach, ní féidir cás na Gaeilge, nó an rochtaíocht do bhain an leithe phléigeart, gan an cóheic suceán Gaeilgeachta ó bhain an leithe thógáil san óir. Is é sin gur bheon teangaí atá an omíocht le béirle, mór theanga na chruinne. Mar a thuúla sa bheith Cillian, tá an cheart ag daoine a raibh teanga leirt, agus ní mór comprádaí an idir tosca an dá theanga. Tastín darcha is tuiscint agsúil agus tú ag dáileáil le mion teanga seachas mór theanga. A chuirde léirigh ábhín ó Coláiste óireal ghfuil maith ag teacht ar an Gaeltach tuisc aspa chorméachta agus aspa achfaní. Ach, ní fér é sin. Is cinna an phobal an sin atá lornach ina másc. For raibhna atá tócha gan an Gaeilge asrú ó glún go glún thar na blianta. Tá bhachas ag tuairlí le mion teangacha ar fud an dain. Ní cheart mar sin a hábhín aspa chorméachta a lua mar chúis, ach an cóheic suceán Gaeilgeachta ó bhain an leithe a thógáil san óir. Louis Rosa a Coláiste Chroí ghfuil breis is 5 dochnaid rochtaíochta ag fánacht ar astrachan Gaeilge. Ach, fórmhór na seod atá agann é san na Gael, tá siad agann mar thura ar éilimh an bubal. Radio na Gaeltachta, údarás na Gaeltachta, TG Car agus cog gan a cúpla ceann lua. Rud cumánta atar hasú go léir, nach bhfuil siad ar an bhód de bhór na rochtaíochta, ach bhfuil cosint agus takeíocht hontasach álacha inis a bhuagas leis an rochtaíocht. Is gná cuasaí ach na méachta soláir agus éilimh. Agus caithí pobal na deanga éilimh agus ní hamháin sin, soláir fórna a chur fáil chun takeíocht ar nó seo á. Léirigh fionán a Coláiste Chroí nachhfuil an rochtaíocht ag dulling le gananta na seirbhísí sna chóirt. Ach is aspa scilna nó cumis Loch leabhar na Gael I gcompráid le siúd atá anúil I deangacha eile is cúis leis sa bhíor hell. Mar hampla, an fearlaat cás Córthaidh all ó brethimh omláin ilta gan focail Gaeilge, nó quack éigean le Gaeilge, neadar, ach tá is gom céin ra dhéanamh féin. Mar sin, caithí Loch leabhar na Gael I théanamh a carchon tosaí, agus iad éanamh a ilint, chun na seirbhísí seo a chur fáil. Agus ní hamháin sin, ní éiad fá deora omláin a chrothú buna ar bhionlach na Gael, ní léirú é seo do winter na héireann. A chuirde, Louis Mhór a Coláiste óireal nachhfuil chorméocht ar fáil is sa láthair Gaelscoileachta bunathar asparáchtaíochta. Agus rinne sí tagart don theachtas Gael Coláiste balla ach lia dó car ochtas de. Ach, tá fás ceire céad is de 8 fangéid tácha ar lína náltaí ar aslín ar Gaile dachs le tro bliana nús. Is léir é seo bhfuil an rochtaíocht chortha a gogan chun fás damanta mar seo antamach. Agus ní féidir cás eisceocht dul a úsúid chun an trócht an thoir seo a héine. A chuirde, léir Cillian díomh gúil rochtaíocht na tíre seo fréimhethe I gcearta déine, a gheallan chorram na féine don ile ar annach. Haspáin Alex Steve gúil gach pís rochtaíocht tágann sa tír fréimhethe sa déin láthas agus leis dar gara an bunra. Agus léirí mis a díomh a lumad samplaí a léirín nach aspa chorméachta a héamh na rochtaíochta is cúis le Garman an rasóra á cúisna eile ar fád. Gar míle mág a Córthaidh Gael. Gur mágad ar ónán, an chainteoir scair inis ó Coláiste óireal baile Uíbh chuir í fáilte raibh Isabella Nic Rudáin. Caiitear an teanga a réis agus a réis eile in áit na láfingina. A géine úsla, curú rún díomhásúil méthásúil ósar górtranóna. Bicár go meis a rétholar ón aird atá leis agah ó ma cóbhadóirí maidir leis an rún Loch seo, gur bunan an rún seo agus rámis. Anis, bhaile moch léana féin a chur I bhar láthair. Ní bhíon reachtaíocht a Cóláide is a cartar a bhaime. Ní féidir a héanú ghfuil bhluachtain na millsnach a dbhar aspadéana in chur a bhaim reachtaíochta. Ná déanaigh dearmadar sin. Mullen nan so far and say an préváid tag an Gaeilge sa Córthaidh a cara, bhí ar an Air Commissioner Teanga Ronan O'Gonal cás a hort a Gine an Ryan Edicus tish grógad dulga sí á héanú acu. Ní féidir a bhachsáil de córs a bholu. Mar a bhfuil an gura fáim me gart, níl an reachtaíochtaí gart. Léiríonn ma haithí féin mar Gaeilgeoir ná gcónaíonn sa Gaeltacht ghfuil aspa seansa na Gaeilge a úsáid taobh muid a gatí na scoile a bhfuil reachtaíocht na tíre. An príomhheachtarachta aon Virginia ná, gur chur mú ama é.
Tá ahí o beag ag teachtar seo áfach. Sin ráte, ní bhhainn se sin le reachtaíocht na tíra. A ga cosú leis, ach daoine agus grúpaí íonaracha ag chur éar bhilteach isteach an ggéalga sprágu inar gantar. Ní ggóhhairt leis an reachtaíocht nó le haon cuidú ó reachtaíocht ach an anóin na reachtaíochta. Louis Killian ó Foireann an deithiongar atá ag an reachtaíocht atá sa tír seo ar an ggéalga ach a cara mar tá ráte ag mo cóglachaithe agus ag conraí na ggéalga. Ní reachtaíocht amháin a churthaí le léon na gainteoirí ggéalga ach tá reachtaíocht ina crann takeíochta dún phobal gur méon le ggéalga a úsáid agus níl an reachtaíocht sin láidir go leor martá sin a cara term na sanolaithe dóthaonta agus dámanta ar fad. Glach mar hampla feachta sa bhíor siúil is scoil saginne chun an scrúdú temána a dhéanamh trí ggéalga. Well, a cháirde, cé gur haoine go leor daoine suas chun é dhéanamh, níú teachtar scrúdúthir chun é dhéanamh trí ggéalga. Níl an seo ach sampla beag practicail imó híal a léiríonn nach bhain ggéalga chotharm na féine. Níl dlí ar bí a cóíofachtach is a Cúirte a bhaime. Ní aonhíonn smaoinmh an trabhú dit agus is léirnach neantar an scrúdú trí ggéalga ach an arid. Louis Alex ó Foireann an tábhacht atá ag an ggéalga fiú i munreacht na hÉireann. Phríomhtheachtarach na tíre seo ach a cara cé go bhfuil se scríofa a ggéalga. Níl an ggéalga ná tábhacht lúte intí ar CRAOBH. In Irera, is léirga sin ar cadémar caitar leis an ggéalga i reachtaíocht na tíre seo. Curann an fáistir lína éileann sé aim na rinne idicus ar cáil go rud anmh agus go rud eisceachtail a bheits a déilena. Níos eisceachtail na ggéalga clustáil a ghirt na bhéal firsta. Ó, fan. Arís, níl an ggéalga ag fáil chotharm na féine ó reachtaíocht na tíre. Ronan, Louis tú fás ggéalga taobhmuid an ggéalteacht ach cad faoin ggéalteacht féin. Níl a déanamh straciacint a thuirt ar an fallaí tíochta ó thaobh na ggéalteachta de. Níl reachtaíocht na tíre ag cosint na ggéalga, nuair nach mbeadh cadad muinte na ggéalteacht títhe ógáil ina gantar féin. Cur ceiste winterí bheaglaíoch a géirí. A cáirde, tá reachtaíocht na tíre seo ag banú na ggéalteachta agus na ggéalga, má chláán féin na dhéile mháthair. A cáirde, Lór ábhíonn libh inniu mar dheadar thuiscint saganne ar an rún. Thug mar iad figurí luma fearanach a Dave, agus bhí sem mar fribhléid agam má thuirmé a rhaint le bhanocht. De mé cíal agin ag lucht an rasra agus an airne omlán árá acu, ní bheith iris ar bé go dtigann siad an aspa feime atá sa reachtaíocht. Ní féidir leis an nobadón an gárá rastal. Agus, is bocht an tíocht a dhéanaan reachtaíocht ní ggéalga sin dhéanamh. Mar dearm a cheanmháthair féin. Is fear an obair ná an caint. Ní fíor sin a gás na reachtaíocht a ggéalga an tíir seo, áfach. Gur míle mai agam. Gur mágad Isabella. Focail scoir mar sin ó scoil chuimseach na cearann rua, seach uibh ímar na Conacha. A Loch déisteachta, is mise ímar, agus is mór mo bhrón. Déag an drám inar churas dóchas. Nuair a reachtal an chéad dáil an Gaeilge in 1990, nuair a scríbhú bunreacht a tírstáit in 1922, agus nuair a scríbhú bunreacht na Héireann in 1937, bhí se mar aim an Gaeilge a abhilchan, a churchan cín agus a chosint. Mar luanant, tá agus bhí se mar phríomh chospóir ag an stát ó bunaúí an Gaeilge a churchan cín. Mar de Commissioner Tanga I lecht I Gaira, bhí an Gaeilge mar ideal na glóiseachta ó bhain saoirse fáile túlamach gon chud is múgan siad. Mar sin, rihiú 8 inne 8, tlí inne tlí, reachtaíocht inne reachtaíochta, agus dóchos sacab go mbeidh coram na féine amach gon Gaeilge. Agus a inán, mar de bretheh ó hanún amach gáine bhí an stát, ní fullar ghlacha leis ag gúnaí gur bhí an Gaeilge an phríomh hanga effigiúil. Agus, go bhfuil se go phríomhléid ag an saoránach éileh go mbeidh feim aiste nuair a bhíonn gnóthaí effigiúla le riara ag an stát. A Isabella, dúirs tú nach ra éon hagart santa gon Gaeilge sa munreacht. Ach ní bháin gúil stádús bunreachtú le an Gaeilge de réad article 8 mar a dúirt cuimhe. Ach n'article 25, ponca 5, ponca 4, deirtar gur ag an leag an Gaeilge a bheith san forlábhas má bhíonn ceistearíomh faoin bhoclacht. Muna bíon coram na féine chuirde, céir leis a bhfuil siad asúil. A róise,
Lair tú faoi go scríbhtar reachtaíocht a méarla, sulla scríbhtar an Gaeilge. Ach tá aisteachán agus aisteachán reachtaíocht is cairt faoi leithí, agus níla nóhanna go fostaí go dáil. Ní an reachtaíocht an Locht, mar a gurfar a bhaimí. Dúirt a brethú feirdemin bannacht dé leis in ó beoláin bhí Fhailí, gur éagóid ocail agus anam an bhunreachta an laid Gaeilge a úsáidirs na cuairteannaí, mar nach mbeidh daoine a ggéireann na heifigí a bheith sa plé leis a gás an náiriú de bhar laid Gaeilge bhín sacab. A chuirte, ceart reachtú, deimhní ag brethimh inne brethimh, ach mar deir cuimh agus nant tepi í chur a bhain. Mar deir a tuachtar an hain is é achtú nó reachtaíochta an chudéisca. A bhrid, dúirs tú nach leor náid po an dó fan géad go ostaí a stáit seirbhís a bheith inniuil san Gaeilge, agus tá ceart ar fadad, ach buchas gach na dangacha eifigúla, be fiche fan géad go háit seirbhísí inniuil inse faoi fiche tríocha. Ní féidir plé I dhéine ar reachtaíocht a thugant cosans gan Gaeilge gans liche an Aontais Eorpaí a lua. Ní amháin gur thugant Aontais Eorpach stádas ionlán eifigúil gan Gaeilge, ach trí sin chuirsead faoi neara go rialtas na héireann an reachtaíocht a bhí acu le fada a chur a bhain, seachas í ágal ar a méráda. Cho fearr ar bhenim pada maglánacha, cho fada le cuairt bhreithú chun na Eorpa le na chás, go gaithí lipéadú ar airí leis anamhí a bheith ráthangach de réad reachtaíocht na Eorpa. Agus, dar nói, is ag rialacháin chuirtsaí na Eorpa atá an fearlábhas ed slí na héireann. Má tá se in lís in Eorp tá se nig lí in seo. Chró se chás agus tugu dóchas cho, ach tá blian mar ada caiitóchain is gun tada tarlaí fós. A chuirde, dámach rúmfá taine a gar gunn scrá chum na féine ag an Gaeilge sa tíid seo bhach má chás tucaí suasam. Ní féidir a rá gohfuil chum na féine ag an Gaeilge sa gcomharsaidachas, sa rialtas, sa bobal nó sa tochaí. Ach, a riní uisce. Ticeach muid go bhfuil chum na féine aice sa reachtaíocht. A Loch déisteachta, lear cuimh ar achtaí, hín in ans na cóirsaidachas agus plánála, agus táim se héis crothú nach féidir ceachtaid go na dlíche seo a thorú sa bhar an cosanta ansiad ón Monreacht agus ón Rochelle. Ní aspa reachtaíochta is cúis le banú na Gaeilge, ach tep politúirí, tep pobal, tep déana. A Loch déisteachta, tep ar an drám in ar chud is dóchas. Gur maithagaí. Gur mágad a Ímar agus bíoch an focail scoil ar fad ó Coláiste Chroí Mhuire ag Éva Míchanéla. Mar is ólíb is ón bhíneocht a hagad an ná chortham na féine. Más se berhiig fion an fealhacht in tar an Gaeilge nar a bhlas an brod an fasa. Mar dúirt Róise, níl tíche neireachtais in an reachtaíocht a aistriú go Gaeilge marall aspa foireann le Gaeilge. Tásúla díag nach leanna siad samplaí agrachtaí státe, a nús cuairla chundaí údaras an móte an FSS agus go leor eile atá ag bant úsad as inslacht thirga lena go dul go sítanga a chóléana. Féchar chórtha bóid a deir féchar cheart in áit féchar dheis. Nú féchar chórtha atá ag lins ná Leiseland, atá faoi chóram, chóirla cathracha na Gaillimhe, a deir cantar leanna bheith gathru. Céir da cantar linmh, agus I gathru go chéirt. Ná duine í dermod go manan na samplaí a tugahain sin leis seirbhísí peibli. Seirbhísí peibli atá clúdaithe ag ach na dangacha eifigúla. A Uíbh agus a Chiallaíonn agus a Ímar. Deir sib nach manam cud a bhaim na reachtaíochta leis an rún ar chorbe. Well, reachtaíocht gan cud a bhaim? Sin bréag. Sin idir an stací nóir na leataí, ní fiúa. Mar dúirt Finan sí an bhunreacht bunchloch ar gcearta. Ach tá fáid baisteach le Córthaidh article na bunreachta. In áit tríche a bheith fáilte go córatha I méarla agus an Gaeilge mars cód, tagann siad amach le leagan Gaeilge uhád a níon leagan béarla. Nú, mar dúirt Róise, níl an go leagan Gaeilge ar chorbe. Tá an Gaeilge aitheanta mar seán go na tangacha eifigúla de chud an Aontais Eorpach. Nuair a áitíonn an taontas trórlínta leabhar an ólas nó dríche, fáiltítar iad I ngach tanga
ag an númed céine. Nuair a áiltí tar trocha tánisteachas san Aontas Uirpeach, ghlachan na tíortha a lug san Aontas go formalta leo mar achtaíocht. Fáiltí tar iad I méarla agus an Gaeilge ag an am céine. Ghlachan balla clia leo focail le rocail le méarla. Bránite go ditan an leag an Gaeilge den luirí áitcinnta de bhrisil agus balla clia. Is bocht an scéala gohfuil gála na lehead go 8 agus 8 na dangacha effigiúla le freastal líana hanga náisiúnta na tíirise. 8 atá lag agus asnamhach, mar do ráta ag chollachunna ein a bhorintse. Muintir an seabhar ruí. Mise éide. Is mú pean na chud a dáin arm sa rang Gaeilge ná an tiisiil ginneadach. Is mú an chud an dáin na bhúna ná 8 na dangacha effigiúla chábhíle sa trí. Mar dúir tróise, tá me dar tríú chomisisinéir atanga faoi láthir. Sémas ó chun ceann an bocht. Go neairí leat a héime sé deadmud. Tú hain agus do wicked ag coneal na taid amach. Níl éon éacla hábh an chomisisinéire. Is féidir leis scríomh chuig drámanna tá ag sárónachta. Cuirlach ar multaí dhéine. Ira arb tacht chun cáinte leis. Ach ní féidir éon fino sé deara ná éon échol a chur. An rud a dhéananse ná literí ní litrach a scríomh. Agus an sin nó cuirlaí chundé éir an FSS agus íar an ród éireann a náú ina thuairis críonúil. Mas se bhfuil éon den in éir nó níor an ród éireann tá fiú léamh na tuairiscí bliantúla. Mas se bhfuil éon duine seachas díospóireachta. Rónán bhí neart chomráthad gur mion tango í an Gaeilge. Ach duine sulla chruta gur bí an Gaeilge tango náisiúnta na tíirise, de réir ón bonreachta. Tá seirbhísí peibrí a chur litracha chuig daoine gan éon sinú fada san anam. I chur uas chamóg nó apostróf le slunne fiddle. Rud nach bhfuil an Gaeilge ar chorbe. Tír gan anim, tír gan anam. Muna bhfuil d'anamad ní lánchut ar chorbe. Rónán, de túil go bhfuil méadú a teachta líana na cantarí Gaeilge. Well, ní héana na léirín figúrí an déanaribh. Léirín se laidú mór a chara. Tá na seirbhísí státe ag purgú Loch leabhar an Gaeilge ó na leabhra. Mar sé níos éasca éidir a thuirtchain. An reachtaíocht ag tuairt cothrom na féine an Gaeilge. Má go fóine táisib. I bhucla seán ó corán, mug a maga, brilla brala, agus breag. Gur mágaí. Well, binnig go bhéh agus tása go bhfuil an díospóireacht go bhfuil seo ásrathú beo, so a héimis má tá tú fáile ar seo agus tú téasca nábíoh lágbhis nach bena siar sa rabad. Tá na mátóirí chun an seomra ágant agus tá siad chun dul an macnamh ní mainam a gúram in náthúir. Agus feicim hena héin go bhfuil chur spalla a chahabhacail na chéan san áine hensaí tá sí fáil tesaí measam. Ach be siad ar eisi gan cúpla nómad le tarda agus be sé dochar ar a teacht ar a dora sin. Ché cháirde agus na moltóirí ag amachtain sin le tacht ar thoradóin go bhrálamsa ar íchaintúir níos chur in aithnadíomh. Tá míid fíormhuioch mar a dúirt méid an desach gohfuil pádaí ó Linard an só duine éigent a oibríonn leis an Gcoimisineoirtanga ach tá aithneaing ar bribh sin mar léachtídí cethir agus chomála sin go raibh fíorthaimige sa pholaíocht agus é mar rólaige chomá ar an deilefís. So bhráling inis dá mar rud é go gur se fáilte mór ribh íchaintúir na híthe nacht pádaí ó Linard. Crikey, tá bhfuair nóhan cloiste go beidir má dacha seo faoi chuirsaí reachtaíocht atanga agus nílas go múlim se chun éon ása chuir ar chuirsaí díobhse ó orne ach an féidirlam dír chu rá in náthúir. Nach an eisce dárlín se seo ní bhulús dárlín se go dag an fórne chóthola bheitthe
agus chó deisbhéalach agus bhfuil aragóntaí agus maontóireacht an chiad sco cura i dul chéile acu. Tá a bhuicha sin a dul arnó dá gúlra, dá dailig ach dá scoilena agus dá múntóirí agus tréis líimiid leis na múntóirí das na ceir scoilena a bhí an son sa díospóireacht sínsir túraigh bula bosta mar bhí Tá mála bhuiocht a Gaillimhe socht an cuireadh thuirta if an commissionéir atanga bhain sa bevrális an commissionéir le sémas a bheith ná damta chun éisteach leis an díospóireacht áirithe seo tá díreach caite tá lón macnamh cinnte cloiste gomsa go mime i tuairisciú aráis go dtí mo bhas faoi agus is cinnte gur bhfuil se anna himúla bheith géisteacht leis a glasóg agus an bhéad atá le rá maidir leis an reachtaíocht. Tá súlagam gan sibh mad a bhd ach nuair is muoinim sé Gaillimhe agus ar na díospóireachtaí seo muoinim go minic ar le héadí Tony Connolly tá san óra big RTE ag Tommy Garman a bhíoch ina chóragraí sa tuaisgurt ar bharigéig an cuin ar bhrain cán ar híiseach na tíre ar bhas an dóthaigh áirithe seo dó a bhí omíoch agus a ghlacha pártas na díospóireachtaí seo agus daoine nach iad agus is cinnte gur olabhcháin úntacha do héal atá caite ag polatóirí ag iriseoirí agus daoine nach iad ag léirú ceannaireacht agus a léirú cumas chun tacht ar smir scéal agus is cinnte go bhacha mar sin an sa an nocht. Fuair is éontrial as cúpla fuair mar go léir as mis an téas óig as dozéin agus is dónam go raibh dónas ristar de ghlacha pártas sa seascadaí go raibh Brandán, Padar, Bríd agus Taig agus Mícheál Chumanstan an hoch seachtódaí bhí éon Eoin agus Eileen agus ír le ghlacha páirt insna nóchadaí. Agus bhí chuidas na sean náid bhíidir an sahannacht chumá bhíoh Coláiste an fíor sa gleann mair bhíidir craicí bhíidir go má a Coláiste Eoin bhíidir dynamite. Réachama. Gaillimhe I gcoitinne ón éidir go chuig an é le ní léon dáta go bhfuil ceannas na ceannairíochtaí is tábhachtaí agus an bhéad atá buinte machacha. Agus muoinim go minic duine mí dearúd beidir ar golóirdas na gaiscí na héachta tá buinte mach agus déanta ag Gaillimhe. Ach nuair is muoínta gur bíad is túisce a chuir le héadí Christy Ring ar an tafad le na chud scillanna Spáin pleise go man. Íon dar tafad ar ó riada, Seán ó riada, Clonard na Casadaí, Tony McMahon, Seán de Hóra, Darachó Chadhain, Fiúháin, Córthaidh, would you believe? Ach cinnte daoine do malínse, do maíse stócha slóga, binan rud mór. Más rud gur chur arna dí canúntí na tíre in ar láthir, chur slóga éan na líine seo, na nógánach seo, bhí sais cosúlinn, ar canún déagsúla go béidir, agus gur gasamís le uarsam líon Loch Garman nó, Ahalúin nó, Black Líon nó, I Mhór na trá, búntach na leitheanta iad son. Díotain caintear fagabád ar nó faois na Coláiste saoirigh agus go leor le mar bhíoh Coláiste saoirigh I Mhaile Mhór ar faga na mblianta Coláiste sa gáin. Ach, beidir go níon seoin rodéigen faoi if an commissionéir atanga a gad das na fórne an sa mar tásagam go bhfuil go bhór goid taide díanta goibh seo, so níla me géinte réon ó díobh nach bhfuil arrólas a go bhena hen. Tá mé de ceúra fethe blianar a bhdam líana agus tá na cuaramí is dóchadul dreis de bhór ach na dangacha figiúla fé héan an tacht leasathe. Ceart atanga gnóna hifige, cóirla chuir ar bobbal maidir lena gceart agus cóirla chuir ar cholachtaí poblí maidir lena go dúlgas. Agus ar nó siad na hachta na sin sníad bunús na Hebre. Ach an náíre fáin na réige chom de féin ó reachtaíocht na tíre seo. Bheith anna gafa ag rún mar sin, agus an bhéad atá le plé, agus an bhéad atá cloiste gon webh, agus is sólam go raibh an smaointóireacht a chuirsibh maidir leis an reachtaíocht na ligaí agus níl saí gan Locht, níl marrá go raibh an tacht fé héan go raibh se ina panacea de Ghavíl Trí, ní bailir. Ní bhíon éonrad riomh choláidir agus ar bhaile go meach ach tásagam agus tásagam ghfuil polatóirí sa tómra
agus gomach sé go deasa bheith ná rá tá gach a raibh wein fáite gon, níl ná bail leis. Ach tá mí de brathirh sé, tá mí de brathir bobbal, chun ancient doing a cábhail na ligaí, le gur féidir linne ancient an rain, le gur féidir leis an rain ancient as na polatóirí, agus tá táring, tá polatóirí, tá cóchaiste na gailge, pobl láirtha na gailge agus na gailteachta, tá siad aus. Tá siad anna bha. Is máileo bheith géisteach leis na faibanna, leis na dúláin, agus is máileo nuair a hagamíd, nuair a hagan éige chuatha le ligaí a léirú dóibh. Reintas na forrálacha, nílach chuide go náchfuil chu a bhaim as 8 na dangacha lasaheh a fé héan. Ceannacha tá siad le feiceáil hena héin beidir nó dora le feiceáil hena héin áirim an oráil maidir le cuasaí fógraíochta. Tá dulgas in is a gach cólaigh peibrí, agus tá breis agus cúichiad cólaigh peibrí an. Tá dulgas ar fad fehebháin géadar a leid agad fógraíochtaí an na bhangailen. Agus mar bhar sin cúighháin géad agad caiteachas a chahabh le fógraíocht an gailing le meáin gailge. So nar chuirtha sin go léir san áirih, tá 7 milliún euros am léana chahabh le fógraíocht gailge. Caihan an FSS nó an Aimimneach Seirbhís Sláinte caiint milliún sa mí. Agus tá rud éigean an son brahimse nuair a chluisim nó nuair a dhéacham nuair a léim fógra an gailge. Tá rud éigean nuan sin dósa. Agus mé nach mór sé bliana le cosisian le chéad. Gur raibh sean chiad bhfuir náíre go gluisim agus go bhheicim fógraí. Faoi mar a bhránaín agus mar a íochan Loch Lorgan an bhéirle go bhheicinn siad san fógraí le blianta gcónaí. Agus ston gúil normálú i gceist, go bhfuil míad a tuairt an ghailge stachs is fér peibli, go bhfuil míad a tuair deis díobhse, agus, hadar deirtar a gcónaí go bhíon tunnachar ag fógraí ar chuoine. Ní chaith sé airgid leis mna bhfuil. Is súntaach lem go bhfuil an bhéid sin a dhéanamh, agus go bhfuil ghlacha ag a bhar a bhór leis na cólachtaí peibli leis. Tá caiid an na bhógraí chud tá siad lochtach ní lécheist faoi sin. Ach táí de gobar ar sin ausú. Déanaan go dahanach se le dón lo máráin a bhí mar bhunathóir ar chailinn an bhéad atá tála hin san. Luigh se chomár nó an fehebháin géad darcathe a bheith inúil sa ghailge faoi fethe trucha. Ní léon dat mar eálarach gur spruch Harbheith dúlánacha tan san. Tá mí de teacht ó bhain anna íseal, agus nuair a chuir stop nó deire leis an coníal go meach gailge ag stáitseirvísigh sa a bhéidir posta an óhús a stát chóras bin hartar lechiad blianach ní léon dat a grínte sin dochar dus na glúnta atá agus a bhí gobar sa stát chóras. Measam go bhfuil seach an difriocht mór dhéanamh, tógas sé íireacht olbhúr agus an áíre, bhaingse dá ma mise dégóir in écheantas na scoilena a bhíon sotra an hóna, bhaing anna róchasach go meach post ar fáildum agus ar ágant na scoiledum imime hanga chucha sé. Ach níl ma caiintear ifigí gailge. Tá ma caiintear ar na postana ó grád an ifigí cléirchas an clíige léir sos go ardrúna rinne. Níl mi de caint ar ifigí gailge, tá ma caiintear a gná fostana sa stád chóras ar fúd na tíre. So tá deisina ann, tá si bhanáit anna bha. Tá min éadlibh in lánslite ach tá anna hásta a bheith an éadlibh má hiigid se bheith. Ó ma héamh héinde náíide tám 6 fitte fóte le glóiseach na gailge ó vís ma ledó vís ar chuiste náisiúnta ógras na a vís 30. Vís a gobar leis an ógagraíocht na íosan, vís a gobar le gailscoile na níos sin, agus chachas sa stólim sé blian na féad le TG Carr. An sa somar duine léir go leorúnta sin nuair a chasas nuair thugasáis pivot point mór agus go agus an telefís. Níor a bhéon díalsúnta se an dós an áíide, tá meanaist agus ní raibh deisna mar seo le fáil a ríis, so bhí meana hásta deis a hapú le fille díring sé ar marúchas. Agus dul amon na hibre seo in ifigan chomisisinéir atanga. Tá an post-Harbheith spéisiúil, tá sé bhd ní spéisiúil na mar a cheapan daoine bheith pléile reachtaíocht agus a bheith cóirle ar chomhlachtaí poblí. Agus náíide, níl éonad níos táchtaí ná sin dósa. Tá anna bhaint ag an ifig ar a Spidéal, tá anna bhaint ag an bhéad atá siúla an ifig sin
le gach a bheith le feiceáil agus gach teannachar a bheith ag achtain na deangach a bhíúla be sé sin go léir i tacht ó thróir éagsúla hagan trí ghóir na hifiige sin. Gach lá nuair a bhíon arm dul suircha na hifiige, is féidir an banú dá bhhartí nó cain. Tá sé an son ar a blásóg in eice trá na man, agus a láb an ardig agus béci amach, éisteigí cahar éistecht agus cinnte bheith seanna hásta bhain sa tránóna ag éistecht lifse. So sin éon áíre, tá mána bhaocht díobhse, tá mána bhaochttas na maltóirí, ach níos móna sin, caime tréslú lifse in áthúir. Mar sibse áíre a las an tinine sa tránóna, agus dhéon sibh job úntach a chur an rún sin trí chéile. So tres léimiid liv agus pe a goibh a bhóthaigh, well, is buatóirí sibh ar fad leis an gaiid anseo bhainteach, leis an craobh bhainteach, ní bheith lehead ribbe gróige adaribh ar deire. Gur míl maithagah. Oké, Gharda, tá na moltóirí ar neis sa seamra. Díreach ribh go mbíonn an tarra tugadíomh, ba bhrála manis go gcuirg sé fáilte ribh phríomhhaimimeach Gaillimhe Raymond ó Ciarán. Híl mé go méid deise gom Lord sular hanig na moltóirí a ráisteach tá siad an sin inis agus tás agam béis siad ag deanú moltóireachta ormsa agus ní dearthaí mé móran mar sin ach spraigú mór cin agus Chroí a bhís na cainseaní a tholamid ag críú na seoisireach agus ag críú na sinsearach déireach an sin agus rud a bhain a thuí a bhaim orm go mór na an aclaíocht teanga a bhí le clisiil an seo ó na cainteoirí ar fad na thárgóin si simúla, spraigúla agus an tuiscint a léirí sibh ar na gréthe éagsúla den topací ar a róisibh ag caint agus tá búla mór bás tiltte agah. Agus níl le deanú agamsa a cháirte ach buíochas a ghóil ach tá an chuairim sin táhacht ach mar
I Díospóireachta táimid is siomra álín in Óstán na Cúirte agus bhhailm ar muochas a ghóil le Óstán na Cúirte a chur farú na fáilte roin ribh ar muoiníthirí ar bríú muoiníthirí Foras na Gaeilge a hacéan le díospóireachtaí Gaelin, Beidir an scéim idechas is fuide dáhfuil ag Gaelin, agus bhhailm sean ó mhainnín an seo a lua agus Paul Heaney hésan sin a chidíon linn ar soscéal a chraoú scéalú ar na main, agus a cháirte cliní sibh ó na moltóirí ribh amhád, bhí jab Jackar le deanú acu ach tá cinse ganneannaí siad an jab ar ard chaidean tá moltóirí iontacha a bhfuil mór an taithí acu ag moltóireacht le Gaelin, fuireann Gaelin agus tá go leor acu an seo an nacht ó rinn na scéimeanna in Gaelin agus ó Gaelbhreatach agus thuí an oíche go héintach agus ní gan dua a Harlíonn é sin. Corrigí bhfuair lábhfuil le chéile lenmhar dul dó ar an Gaelin. Agus mar ocail scur a cháirte an Loch tacaíochta a bhí an seo don chéad díospóireacht agus don sinseoirí an seo agus na múinseoirí a chuidí libh ach gan éon doubt mar a dúirt Paddy sibse na réaltógaí agus tá ma héana ag dúil go mór leis an lá nuair a rathí sibse a món ibre a muí in dhéana scoile mar is cinse gur thug sibh ábhar dóchas dúine an seo a nacht. So bula mór Boston na homaithirí go léir. Agus a fadí ar méle buchas as an óráid sprágúil a thug tú agus na homaithirí go léir a chur in aithne a nacht táid anmhaoch tasagin gro alan curami chowley ort táid anmhaoch go bhfuil tú an seo linn a nacht gur a céad maigah gur a maigah a cháirte. Ok, háde anis Cloisiid ó Fergus ó Cadíle ar son na Maltóirí agus tá tora aige. Bula was mór rééis do Fergus Tíomh, well, mar dúirt Raymond sin bhfuil bhí sé rá go bhfuil cúgar moltóirí iontachaí san sin, well, tá mbeidh heapan is bhfuil cúgar moltóirí aige atá gar IDS. Tá réile bhfuil ar scóir, tá mbeidh heapa héis an díospóireacht tróna mar bhí sé sin dóchreite, má an dúir sé bula bus olbhór an chead éidir an táil seo. Agus go na múntóirí, so in nar chodal sib le cai cíis méid abertain ag é bula bus olbhór go na múntóirí a dómhór le. An áíide I ceapain go bhéiteach se seo bheith grúte ag ceachtragah éon iran, mar bhí sibh ionintach, bhí sibh passionanta, bhí sibh siléir, bhí sé éasca sibh leanúnt, bhín taide ionintach, bhí caiid an bhaid bhréignú, bhí an ghaeilge go hálainn, bhí sibh cho passionanta faoi, agus is sinna bhíon muid Lorgan seo ag Gaelin, agus bhí sibh ionintach. Dúir sé bula bus mór bháin idir na cead Cúgur réine go mos seomran sin agus níor aonanta muid le chuileúir tróna, ní ráid a ggéin tú. Ach ag an am céine rinne muid ar go dear gontaí héin agus tháinig muid ar cinenne agus tá muid seaasta sin cinenne agus tá muid sásta sin cinenne tháinig bud leis. Mar dúirt me déach se seh grúte ag ceachtaragah agus náála í misneach agus sib go ra gotí an tríú level lenaí ra leis an díospóireachta mar is mór go na galistí agus sibh techt mar tá sibh ionintach má. Right, ní chuine me níos fáide sibh tá sé grúte tróna ag bhí scailháin beidir a heasamach beag an dún ó híh argóntí de agus bhíon tuaméocht ionintach agus bhí an obair ornaí ionintach agus bhí snás ar a méid bhí le rácab in dúir se bulabus mór go bhúteoirí an chríomh sinseir an seo tá sé go fuidintí Coláiste Chroí.
Okay, Córthaidh. Fair play go Coláiste Uíbh an sin agus bua maithacha sa CRAOBH Sinseair. Okay, tá mid chun bronna íanamh inis na fórna fad tá snú leis na fórna sa dara áit. So má híon Raymond agus má híon Páidí siad go dtí áit an gringrafadóireacht an sin agus gléimiid dúis Gail Coláiste na Mara an Dinmhór Mhór Cillian Alex agus Rónán agus na Múntóirí Eileen Craóir agus Tíornán go Hall má hagann sé suas an seo agus déanaid an bronna an taobh maithaíomh cléan sa Garman. So aríist fáin na scoil na seo, tasta sí fáin gachéan Mhór bán chomá le €250 idir an iarn ar fad. Okay, Búla bus mór an sin aríist tá Gail Coláiste na Mara an Dinmhór Mhór. Anis gléimiid Foireann B Coláiste Irial ó Balla Muoineachán sin ábhíonn Mhuire agus Isabella agus an Múntóir a Craóir ó Foireann. So má hagann si suas an sa aríist, Búla bus mór an sin a Coláiste Irial. Sin agus Búla bus mór an sin aríist a Coláiste Irial. Agus inis Foireann C scoil Cúirte Ciarán an Cararua Uíbh Nance agus Eoin agus an Múntóir Mára ní dhéanaigh má hagann si suas an sa Garman. An bhag go húndach agus an isise cáda Champíní Sinseair
Díospóireachta Comórtas í Cain, Fiche Cahar, Coláiste Chroí Mhuire an Spidéal, agus an Eoin Foireann, Loch Éada, agus an Mhór Uíbh. So bíle was mór leir. Agus Fhailí siúilsan, Brown Céine, Castas, Comá le Corran Gaillimhe, agus €1,000 idir an Uireann ar fad. Is búla was mór a rís an sin ba Coláiste an Spidéal. So sin deir le cósaí up the card ar Mhuireachas the Chadhain a cowrie ding idir Montóirí agus Foireann Gaillimhe and saw our Camrador and Shaw Sean Marín to Vera Green Gravelor and Camrador Díos Paul or Machar YouTube so tá an Díospóireachta ar fad seo ar fáil ar YouTube a ríist má tá daine a dhéirí é sin eiscint Somala. Be mé caint le roinnte goibh ag comórta scléib nó craobh scléib sa hílig san Loch na seachtain na Chroí agus an cuid eile goibh tásúla go múlahí lena chéile a ríist ag ócáid eile Gaillimhe. So slán bhála díobh agus le rómid i gá méid